na taina a o e o poina u i le siva a o ta feliuliwa i le musika manaya o le alofa ua a mataina pe e te mawhai ea o na ta sisiva pea a vea o e maupanga i po umalawa pasafa a masani a o ta veo ai a vea pea o e maupanga i aso umalo uolanga e le mawhaangaloina le musika manaya a o ta ulima masisiva a o te patu ma o manatu natu e fia vea pea oe moa u pe e se mawhai ea o na ta sisiva pea a vea oe maupanga i po umalawa matafa a masani a o ta veo ai a vea pea oe maupanga i asa umalo uolanga I'll always remember the song they were playing the first time we danced and I knew as we swayed to the music and held to each other I fell in love with you could I have this dance for the rest of my life that you be my partner every night when we're together it feels so right could I have this dance for the rest of my life I'll always remember that magic moment as I held you close to me as we moved together I knew forever you're all I ever need pe e te mawhai ea o na ta sisiva pea a vea oe maupanga i po umalawa matafa a masani a o ta veo ai a vea pea oe maupanga i aso umalo uolanga could I have this dance for the rest of my life that you be my partner every night when we're together it feels so right could I have this dance for the rest of my life
Ona fai ona awina atu le polokalame ale auli mafofonga mua. Ona o le langolango malosi ale Galaxy Childcare. Vili mai loa le o lua tasi o valutolu. Lua fitu, lua iwa fitu. E resitala aila walo. E momo na si le vinga ma le whaatai le tua e ana me umolo tātou ai wa tātou waulia manu ia mai. Ia le rifo ia wauli wha manu i nei au ki lani sauto le aso whareile. Ia le aso se fulu ma le fitu le rima sino Januari lua afe lua se fulu ma le rima. Malo le fulau. Malo fo i le taua tai le pa i le silasi o le tātou tru o lo whianga i mga wenga tute ma whaiva lo filima. Langa te fo i lea ia o whainga mano longa. Ioi, amu ia o tau nei tai tolu tai whama sina. O tau mano lola wa o tau. Ioi, e fo i sau pōpō ngā kou supervisor, mara kou pūle, mara kou sui pūle. Ia, le lei, whamalo antu le tarenga ia te peori ia le tau maafutanga, mai le tau na le la se o le me fo i stimulate ma antu, tau ono whangamua po se manu lewa tātou wha sa siai, se o le ali tu lai wha i le fiana nei. Le me whainga tu ua, ia le wha antu lima, le wha antalofa, ia le wha whiloa i antu pēha, e ui lava ua mai, a le wha whiloa i antu, le polokalame o le malu o le tai au, le polokalame o le fia mai, ia e tau wha antalofa antu pēha wau le lupo wha whianga e kau kuri moe ringi, ia sifole. Ia, o le wata antu o mai fwoi le teimi o vai, ainga, ia ma whai isi na koma mai ngā luenga o le tai au na leila, ia o tō whawha i la tō i ana whai ngā luenga ma ngā lulue i le pō ana pō, ia e o mai le vave au ana leila. O le asu whareile, ia wata antu o sauri antu, ia i whainga malo longa, o nisi fwoi o fuafuanga, o whaanta singa, o whai poiponga, o maliu, o tala ngā teu, o mafutanga, nu mafioanga, o ainga, o ekalisia, o wha lapo te potonga ese, ia langa tuwa i lea, o lau te wai atu, pe malawa i ia te amrasanga kirikiti, o le sauni atu i eisa teimi e le o toi mamau i le rima sina, ia po le masina fau, ia, wha malo antu ia te tau uma, ia matama i lewa i maunga tele se o se hapi tui titi, ia, e se mea o wha awhatu ulu no ma fau le reiasu. Oa, ia, e mo ia fui le lea, e pauana mea ka ki ngā inga ki rea, ia, o loka mā fau le mea ka o le kupe. Ai uira, e ringa o kupe, e kauinga ka kopopoli, tau huna tātou mā fau le lei, ia pe whaafewhea o na whaatino a tātou fuafuanga, ile whaai unga o vaiaso te tasi. Ia o tere mai loia, to e pe whisau pakiti, o auia. O kere loa whaini mea ngaka o le pakiki, ai o te loa fo i le fuafua. Ia le sau mai le aso sa, se ia o ilisi aso sa, ia ona whaloa antu i le ilisi aso sa, ia se i me ia kua i lava se ia o ilisi aso sa, e wape ngaru whinga le mea. Ai e lama mo me fui i whaapopo, o ai e mea whaapopo, ia whaafo se ia meina longa maisina whaanawelawe, ai le o se maliu, ia o se puala wani mea tutupu i tono o tātou ainga, ia uai, e le po malai tutupu mea whapene i lewa yaso ma lewa yaso po o le ala u tāpena pena po o le ala u sa uniuni po le ala whamai o le kāna ma le lima senge le alu i o le lua kāna le alu i koma mai le lima kāna le o ke whai akula u kana sawa e papa umaka ko paki e pe o le pa o lori fo le pe anu runga le moto we e nga pa sa la la wile ai se me ka o se pa fa mai ka ko eku kula nga le fa le fai pa ngani i ri ma se me fa penga ona o le vitau le nei tono New Zealand mai le tau sanga na se vai atu ni o mai le so o le la vai fenga i tato ia ma le mele ka o le recession o tele le tupe o le ta api tu i tono New Zealand wa lua i lano lona value o le mafu angala le da ua makua alua i lalo ma le malo si anga o le tala New Zealand ia o le whina wai atu na neila wa le tae au o le afu o le ua toi whaapa ufo i lalo ia mo meo interest rates anisi o whala tupe i tono New Zealand o lono winga e le o se amakanga le leile mea ka kong le amaka i fo i le rua whelua rima o le amaka fo i le lipi i kau eku fo i le amakanga o le te mau ainga o le nei antunu o lo tātou no pia iai ia o telo ia Australia ia ngai makua se kuiripa ngai se kuiripa ringa o ko wau ia alofa mai o le whingo le mea ia alofa mai o ko ia mako i New Zealand ia o ngā facts le mako ua ka ko alofa anga
anga i Samoa. Ia, o le tūlanga le dai pi o na iai. Au le tewa ia tūlunga i raka kōlainga. E whiololo la wari e ma fuka mai. Ia, i nai Timaru, whaatana whātuai i le sunga ia se fululip. Ia, ma le lanto o whainga luenga, o lo tā whawhao i pia i Timaru. Ia, wo i Timaru. Lua fe, lua tolu. Ina o morko viti po lua fe lua lua. Mania, lua mala fa tu lai te driver tu ai mai kala stitch. Anu want tu ai nei kala stitch o le ai ma folo. O ka se manga i o le ma folo. Ke ronga a fia whainga ko meeting a ka avali. Ka ko wole loi kala stitch. O lo ngalu e le sunga le pole nu ia Terran Sunken. Ya, o kankaranga. Ka ke fa suka ia. Pe anga ko fia, ka ko ia fa vidi pa urunga ngi au kida. E mangi e loi kala stitch. E alu rau ka avan. E ke vai a koe au kofa. Soli, e makua where ki a sole lau ele kala stitch. E le ki o fo ia a mana nei a ia mo meo whanto anga. O lafu man. O a uma mele e whain loi kala stitch. E pau a songa po. O le kele o lu o le mafui. Ia, o Timaru la. Lua mala whai tula. Mai nai kala stitch. Ia waka ki e ki. O le hola o ka wale kamai. Wai, o le meo ke whakoi. Wai lo leia le awari i e whenga luenga i le loi o. E kasi a le camera. I le vale o kala stitch. Ma Timaru. Ia, a whaia o whafonga me le makanga luenga o leo. Ia me le makanga luenga o whemaranga inga. Koe whapopo i fungi si camera se koru whamana mot. Ke manga oe mungi tikera ro. Ia, o le mea ranga. Makua le leia o kamai. Kuse se lau fias furu rea lua koe i Christchurch. Nga o koe ngā ripiko ngu unga i le camera. A wai lan le mu. Nga pasi ar camera. Ia koe whanga fo i leilu. E lan piko ngu. Wa man wai ngol piko ngu. E ile mo le meo lei. A ke le ia ngai kua inga. Au ke whaka kua ngā ofira. O ko pa au ke sau maa urunga ngai au ki rangi leia. Au te whai atu. Ai eini i o tau ai ngai le loi Christchurch. Te ma le motu i sauti. Ave i sa wa... Ave i sa ua to maanga. Ma e whai te moli. Pā wara mele ka ke manga oi. O ngiaka sa mangi. Oli a wile lo sa mangi kele yu ka ya mako i sa mo. Mako wa kele ar ka manga. O le singu ule so me mako. O le ki la pia. A o mako la. Whai le menga o sa mangi. Ia, vai. Sa o le ia lau kala. Whamai. O le ngā piko ngu ngā te muka ar camera. Ar mele wha koe au kala. O le awari e whako a afka wale mai ngi New Zealand. Sole. Se koe wha ku a le maulau pi i lau ngofo maru fuspa. O le hoa ka awale a kamai. Se pio le anron ka awale a kaka wile leo Michael Schumacher. Enga o mai ngia mai Samoa. Ngā o le kumu vale ai fua o pasi. Tala whantu i leo so ia se furu. Ia me se leo so ia Jay. Ia ma le au vanga uma la vale o nisi o alo tātou tunu. O lo ngā lulue i ngā luenga whaamai teimi i nā i Timaru. Ia ma pito nu ufo i tūla lan tātu i nā. Ka alo si au kou kamale leisoli. O le mele lei e lalo i o i le pito nu ule. O te lea mai lo le teimi nei nisi o ngā luenga ma nisi o company. Po ua iaini tamaitai. Ale me mana ia ia mo ngā luenga i ele awari ia. Ia ngā o kama loa. E keri vai veo ia se whawhinge lo. Ua kou laki. A ngā o kula lo i ngā ia Bernie. Ia po Annie. O ia ua afu o ko. Kamare lek. Ale mena. Tanto umale i o tanto tau ai ngai le lo i le motu i sauti. Tano whantu ai i le sunga le whawhinga inga ia Benjamina whaalave mar whaltua i nai Nelson. Le whakasa i nai Nelson. Ka ke whiawa ai ia se me ka o se sa mangi so le e maua mai lalo inga. Ia le whainga, le anga lau kia mai ka wako ngai pisi lau sunga le whawhinga inga. Ia ai mota tau nei i whiafo. Nei le motu i mātu. Ieiso wai ngai lalo. Ia lau whautuanga nei ia. Awai ao mai. Ia, e la kia pe o sa o mai lalo i o ngai sa moa po whia. Wai oso mai lunga ingi, vili mai oe. Whamai, si whamoni o le ngā le whia koma koe. Ia pawala lau kala e whai. Ia ngā o ngai sa mangi anga se lua. Kasi maa au kasi maa whonga mua umar keis.
Ia, e whape ngāra whainga le mea, e le whape voi lele, o le vai kemiringi, lua a whelua rima, ka ko whaise swinga, a walawangi ko a vea fua se mea, a vea i runga o le sering, ia, malo tu fo i se uso ia le manu pio, ia, malo, lo le ngā lue lau sunga le li pula le McDonald, ia, o le fo i kak fia sia kui ngai lau McDonald si kaimi, ia, whape o ngai suar kango, ia, le lik, ai a fai fo nga wa o i se ku sai sai ele fa inga o lua maros wa kele anga o mai lo li pokia kia tala van tu lu se te vanga male au finga luenga le ai fo lu so ya sin ya SK Creighton Freight ave i tanto tingi pusei samo ya malona pule wa o ka ko wai nga finga luenga ye male lima ka la i wa yasu
Fiakana mai le Pacific Love Band Stasio Fantunga ale fa ili le kapenda mai Hawaii le rivango la woli le fianga yo le tru ma vai ainga le kanto i lau finga ma longa mai tutu ma fiva ole nei fo ya so for rail fi fila nganga le wa mo fo le tanto filo inga ma le fianga le loli le polo le tau tuma le udanga ale jima na wholesale orders fa talavan tungal malmana ma lo le fianga fa manu ma tu nei manu ka wa me le dang tu vai fa pelo ia te fo i le ngang fia le ngang fa tai mai foi lava mas pa lalo le talinga se manu nei tu la laso ia moni lava fa manu lava ia le tu langa lo ba ia troi foi te fa langi ia ai le fa manu lava le lo fo le le fo ta u dia nei tu la laso se man a wale va en lo ia te lo fa tu no to inga fa pe nei e fula e fo yo tatu au fala unha wen ngi kai o le tulanga foi lele pe ona ye o ule na utamo e men ni lunga e tau tolo tu ti lan te li lo la pola fola ule tu silingi o fola o ti eu foi le tulanga le wai o dua o pusa fola au tai dua vai aso por pusa fola au vai so le wai ole mele wai tanto ole su ele me e va vena lu le anto a fa longo tau ka polo ka savali ia folo ka yongo a pe o kinga inkeli pepa a ko ka manga sfululu ele pepa Wai lo fa tu la fono taman nai pen mai na todo ma sina fa ina fa ngai ne stir an ne nei o lo pe o na wo ka sanga ko fa ngai e ko jana fe mai ne fa kala vai e ka ko ma singa mai sa ko fa ko vai o le fo malanga ya pang ya umana ko malanga ku o e ku piko o me langa ave ka isfulu ma singa va mol ya ai se fa maungi yang nga ile Lusful Valu Atkinson Avenue fa mai malkal oi le aila e ko ka usanga le irang kala vai kala smia fa ile Lusful Valu Atkinson Avenue manga ye pusa pa pa lo lile e tawa tai ma lo le nga du ele ni foi vai aso fai foi nga venga na lava lo modunga le masina lo soi fu tua ia ma se forse ko la le la tu nei tu la ia tu la ma sani lava tali nga foi ma suanga wale pa no fo mari e foi ole tali nga su o ausin sino le tu ia ma se foi tapa anga ma sani ya lo mbodi mal fa ma lo mal pa tai to no fa fingal venga lunga la tele le wa loli ia kalsia o kapela au a lose ia manisi ko ia va ila to the taxis ia lo mo mai lava la to fa malo mo fa tai se man yo e le fa no vai toni wa na fa la talani o ta ia man to e fa le a foi le lo samani ia le fa mai o ngai la fa le ki la pia ia mu ia ngai o le ilang fa ko anga ki la pia i sa mo so longo vingo wo ko ko si mangi i sa mo ia o le o samani wa e so ia nga sengase mangingo mai ta ko ka pa pe o yo ko ya pa ko ta si mangi ta ko wa umar vai ke minga le malingi a le ala samang pa po bia si mangi le ka pa po bia si mangi se ko ma po fale fa solo ko ya ia le wo fo yo ne vai ta fa pe la we ko yo mai da si mangi isa mo o mo vai ka unga sa kamale anga isa mang o vai ke mingi makua kamale le ia ka sa mang o mele welo sia mangio e ko la ko fikal de nga ye wo ala ala e si fot ka kai penga da am ya malo yo ole ta to fai fa ma no la voldi e o les really ia io no lo sui me winga le tau so ke usu mai fuka ke yangi fa pe si pe uma la skonga ia la so ngi pe uma la so ngi kiuke ia le fionga ia pesta sa ve so ia ai as fatim foi ne o e la ki foi pe a ko ko si fi ke fo o me foi sa so mai io sa ve o official o me kai ma sa e kala tai te fa mo so ia fa mo pelo me mama ia ora mene wai o uma so livi uma so foi o mo me o fa fosi ia ko ela o so ista no pe ia so e ko o vai mo fosi ia po mai sangi mai maternity leave da mai no angai kinga no mai sa ina fa ngo ia di se ka ma vidi dang pule
Wa ma ko inga fa ngoi. Ya ai ko mang ko ka malo. Orang ka vale la wala. E de sang ka vale ele o ti manang fa ka wala ka vale. Yo e se fa ka vale. Ya fa ka li melo mo pu. Ya. Hello. Merkala ka boss. Ya fa melo merkala pule. Yes, what you want? Merkala boss. I'm very sorry. Yeah, if I'm yes, what do you want again? Again today? Yeah, if I'm yes, boss, I'm very sorry. It's my car. What happened? Sorry, boss. It's my car. It's passed away. Muli pasa we ka vale ala ka manga mo pasa we ka vale ki mo fa mai ki le fa ngo yuna dei mo ya kat ka die fo ya ba o le mesa fa nga venga mo mo I la la fo wire makers o ye la manga fo ka mai dei la le maoli fa ngo ya ye va ya so mo o le oki la mo ngiele pero nan ko fa ngoya ko ma ko pule ala mo ke kum wo fe man kala pule. Is there any one of your families left now? Because they all I'm sure they all die since you started. So if ngoya ma uri nga yo ki la ko ka va so mo so ya ngala bo ke marka vale ala kamanga Olongo winga ole kandi le vai fo le vai fo le fa fika o le susole ole anga isa o wai ngai e vai lo fiong ye le lo pe ke wo o ko le si vai so male ko pasa wei lang ka e ko pasa wei lang ka ole vai fo me ngal fa ngoi so ole fa ya melo ke fa ya o de kuku angin ole vai mo ku ti chesa fiu so e ale ho mo melo le video con ner ese oe pa long so ko le lava ya kuku ngimo ya le na yo lua fe lo lima e amata matale mu o so na na ye te nga singa sis ya le fe lo ngai holiday e lo mana nei ya e ma lo le sua e ma lo fo fa so il riva ngo la uli te fa te I mai ya la fa mul mul nga we nga le ya so for really le sa no ina le so nafi o le te lo fa fo ile le ma tua ma fana o le la ko ya o la la vanga o ki via ma e merka o ka de po anga la na ya pe la valena o a sa o ye le ta fa ta nonga ya ba ai fa ta fa o alum fa na rotorua a fa pe lo ki fa ta wina so sa ai di avea lava ta mai ti fa ta fa ya o na al papa kiwa na fa tu le fa le vai fa pena ya a mana tuani a bolo mo le so sa ni nei a wali fa tu peina o le tau ta faonga ma manaio walo e loi rotorua. Ia pe lavan sila fia ua poe patalinga se o manu tasile no fuanga mata inga o New Zealand o iai taimi nei I le tele o mata anga e fia iai o whai o ulanga I lo iai fo ia speed boats e tau le out mamao isi vaenga o New Zealand de lata uma mai lava nei ia o polo fata vale fo ia tonu tangata vaenga fa pena ia le ngata ilunga o lunga le anga ilunga ile ta folta uma sky le ta ua se man e ko ia nga ia o lunga o la au o le tele yo no fanga pa ta fa fa ia lo ma fa na ia ma vai tafe tele foi vai tafe ia e pui lava ma fai tete nei vai tafe ia na wa il tau au le tata nanga fa tai foi le talenga ia se umanu le langa foi ia wa foi ia lo ma fa na ini tulanga I tau ona ia o le ngata ia o le fa wa aval au mai mato prestene ale fionga ya tuimonga le ya to le fo tuimonga le nitael faftai ai o le la sa valia po ta penanga alum fa na o tato maslino means awale la to ta faunga ile nga tonu o le tausanga ya o le fai unga po tausanga o la ta penanga e rotorua o vaenga na o le ai ya ta boa se umanu le ftalenga se umanu malo taulanga langa I mele ya walum fa na ya mana tuana o fionga le loli o fa dau o me alo fa mai leli o tanto lu mana I fo ia le leia ia lo tu singa o lau fa na se o te fa tu so tu fa mo nuia e fa pe leona e ai ia pe ai mo nuia la tu tu mo fa ko le lo pe sa o le kalanga boni le la inga se uman ia pe la fa te tainga
yo ni vainga wa so o mai o la tisi o fa na tu lo la fa fa na Samoa wa le se pa na lo ele o yaima pa na fo yo na ta fa tu ya tu no fa fo man fa pena le la o mat tu nei wa le ai ni ta mai ti to ya lo e wo ala to wi bala mai do you guys want to join us if vainga fa pena wa plan ala to ta fa nga vainga fa pena ya me la le we ka wo se manu le plan is ka makia o fa na wo ia mana tua wila. O le sasa ma le otele na fai i whāna wa tātou iasola. E maua la uke leilo i wana wa o lau fionga i le tūlanga voi le leo grandchildren. O toi whai a lau sasa na ma lau o tēnā iasola. O mele wa ele kamplona lau mātua, lau sea whāna mātua, lau whai mai. Ana ki whea so le ai whasia nima, koko e koe a mako whioki. A o le vai ma koe i whaasanga, pa iso mākou au mākou a whāna. A lena mātou manuia, i mea umalava, a tonu sasa vaenga o te ngia, a lewa e wauloa mumusu e sasa ia mātou whanau, sāna leu tele iai, sāna, ia o vaenga na e sa o le leina i tamaiti, e se a whare whaingola ta i tā whanau, a e ola mai e grandchildren, ia lo mo mau umalava fo i e grandparents, le nātu langa, e sibi atu lo pui ma e whanau o lau whanau, a wele toi kia i lau whanau, taimi nei a seo man. Ia, o le tūlanga, ia tono le mafuanga da wa e sto whai lau fionga ma le pūlenga fo le tāntu wa o nanga, ina ia whai mea lofa. Ia mo ila tu ea whela o nanga e whātau stāwale, le kante o ngana tāwale mo le au ina tō whanau ia aonga, a le la alua ma le tū tā whaunga ile ia ea aonga. Nā tonu la vā, mana tua tele la vā tātou whai ngā mea lofa lo iai, pai e foi inisio la tolo malanga i la matanga o le tausanga i ni whalavelave i o tūlanga foi. Ia, ma pei au sau whai risi vaenga pito sili na tele o whalavelave ia tātou a inga ia wa iai, i o nisio i la tau, ia o lo maua atu i nele so soani i le ngata i whatauina o la tau sa, a o la tau se lini o lo whapenana malanga mai la tau, lo pitu na i lava vaenga uma. Mana tua foi, ua loa ma leva ona tautua le tatua onanga polo net whatau waa i tūlanga i mea uma ua malama uma i mea lo mana umia e le tatua tunu. E le ngata lava i tūlanga o tāwale ia uae a whaera whatau lau tāwale le si lima tausanga tāwai i te sau lava o nei lava o te sau wha ia tūlava tūlau whawhanga le tunu e o lava fo ia i la tau. Tō tele po i la tau tō a tele nau na i la tau patau ina tāwale i si awa unanga ai sulu mai nei sepsa soani ua le mawhaina whai le tāwale, ua le tūlanga o atu e wha le tonu le tāwale, ia e le si tūlanga o le whapeo tau whaleanga pēa au lo mana o mia e la tau le soswani. Ia tō tele o i la tau e soswani e wai le o mōmeo minus vainga whapena e lo ni tuinga fwede wha le tonu tele tāwale a whapea o wha le tonu le awhio tāwale whapena. Ia no tau whaide trade in ai pe offer le lato longa vainga whapena o lo mau wali soswani i le tō tele o i la tau. Ia pe laman sila fia. Tō tele fo i nisi po tamali i sa talai a la tō aunanga, ia ua tā puni uma, ia au aunanga, ia o nisi fo i la tō sa tautua mai nisi o aunanga, ia i leo tō iai, o te msalo po ia po lea tūlanga o iai, ia ai o lo tu mau lava leanga leo le li i le tato aunanga o lo wha ua upea le tato tautua, ia e ala foi na mawhaia na umi le tautua na malmana, malona ainga le tato chi mana ona o lo to wanga le malo to titi faita ama o lo fa nga ina pe ai mais te lava i la to te mo moli e toile fa tai lewa tai lima tai fitu ta vale o lango sua pe i le tato au nanga ma o la to fu na o lo mafuli te le iai le tato wa tautua pa te taina le fionga ya tau pau lea sia uo fa pelpele a teo mani lea na fata aso nga fua fa tau le la piki apu malon fatua aso lua fa tau le tavale ale a foilele alona alo le leo tu lau laba le brand new Scorpio ai ananafi pona sa inia se tasi o tavale o tausonga ia ao lesto na ia tai o lo pa penana o mai fo inisio o tau ainga o le fionga ia tuala a wa i o toi ngā vaenga la ia e mafulia iai le tātou sosoni e lava e le tau wha a ilo fo pe tau wha iloa ia o lo sila fia lava fo e tō tele ngā lulu e lo wha penana ngā i mai ia o lo wha pena ia o na manuia fo e le tātou nanga ai le ngata i lea manuia i fo i e la tau tasi o
mi pela pamtalanga stasi o paanga o le stasi fo yo o mai lava le no fuanga tuai sa fatau tavale ai te lini uma lava sa o nei mai fa foi se au nanga se famtalanga o papa ile nei foi tau tua fa tau va la nanga li chimana a to te matua tu ina vai poto lava le tau tai ai se lava le atu yama so mato leu so se longo mai au wa tai au le fale leino le tato nanga la ftalinga se manu e uma lava le nganga fa tai tele lava uso tu lo vai atu swafa ya manu tele lava le weekend ya vai se tai mita fero ai le weekend per fa pe o no tato o mai ma se fa na tato to na i wa ruko kile kwa lo fa ngau nena ia se o mere sa organa le siro makoma kwa le ia o ata le mere wo ye penga solo versa vol menga wo ya e wi le ki me le uma tata fai ma lo fai ai ngale ai tata fai sai fa foi ya so fu ma e me le fiona le lo le pulo le totum la nanga le jima na wholesale autos e pio re fa funga chile di vango la wo e le ka mai fa le ko o le tita mai tawa le pi Pede rupo se hase mele pie kau kango voile le fa spragen mai. Ia ka ko por kala mel dei vai ngora. Dia si yo se organa le sko si yo kango lima kula ia la kikile. Ia polan mele ngam mai. Ala wo tone valu mala veru ton tano link to line. Tasi e fa fonga. Ia tato tala i vai frola ngana sa mo mai se yuli mala leifi. O mo mia sa lo ia so swani le fa tawina mai po le fa tawe se no lo mauta. Ai ale tapena ino la wili, po le vai tamai no whanau mai Samoa. E whapito fo ile au nanga, I mata upu tau immigration. Wala au loa Hearts and Stowers law, matai ma ai ono Grace Stowers, ile o lua fitu, lua tasivalu lua tolu. O lua fitu, lua tasivalu lua tolu. Ua silia ma le loas fulu 5 tau sanga o lana tau tua. Hearts and Stowers law, e au na mo oe Samoa. A whaialo sa ili sea o ngā mata molo walu. Aua loe te toi popoli o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani I saute.
E toa tele whai a o ngā ngawaa, o le a o ina le whānau, e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea aia le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu. O e sila fia e iwa te si male tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe wha asafua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha awhainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talo wha voucher, le M ta la, male my cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha awhainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha awhainga luenga e mātau lau se leni, ai sele e oe le manuia. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Radio Samoa, tasili mai batolu, amo. Ia, malo le on sai. Alo fo le malang manuia malo sopo. Awo pongo tato por kalame. O le lutau mo oe. Fia faitawina le tala la apostolo Paulo le kalisi e Tesalonia. Mo mua la Tesalonia mtau poe fa. Al fai poe sfuma fa, fai mai. Awa a fai tato utitari tonu. Ua maliu Yesu mo toe tu mai. E fa pe foi ona o mai ele tua fa tasi mai e o momoe ona o Yesu. We believe that Jesus died and rose again. That's from the New International Version. Talana le apostolo na ta watu le kalisi e Tesalonia. Mai ua mātou tari tonu o Yesu Keriso na maliu ae na toitu. Ia ora kele ia o karikongunga ese. Whamai ele o whamaongia se maliu o Yesu. Wa le maunga la farisaio mara kusupu mara waskaulanga. Ngā mai usu ia leo fika voi ngā whea la akua le isa Yesu. Mai o e kā lai. Ngā mai o ngā soo o ngā oi aku longkingo. Lea la ua koe kū mai isa ka ngaka ele o Yesu. Ai mo oe ma o tātou taritonu i le whātua tua e moni lava na maliu Yesu ma toi tu. Whapewhenga whamaongia meanga ke whamaongia le suinga o langa ma lokanga. Wa a whai e ke le karikongu e le au ngala loku. E le se ka ua o le loku iawe pe a whai ke le karikongu i le maliu ma le toi tu Yesu. Al me foi la le whamaongia o le upu lea, o le upu moni. O le mea moni, o le tautinonga moni, e le ngata e moni, ai malosi, e moni na maliu Yesu, ai na toi tu manu malo. O le tuunga mau awanoa, o le ingi o nga iwi o koe iai. Amen. Ia tau fi mau lau loto, e le ngata i le nei aso, o lau malanga whauau, a o aso uma, e le ngata mo oe, ai whaasoa isi au ngā tupulanga. I ne io lātou tau fi mau, le moni o le mau, na maliu Yesu, ma toi tu manu malu. Manuia le tu e loto, i le nei aso.
malo le tautua whangamoa I whaatalo whaatfo I le tapo inga le tino, malo le nusai whangamai o seisini o vainga, mo tala wa hoi lau tapo inga mo tala tumua. O le mātila tilo le ngoingo pau o mea vala o whita I tangata le roto I whale no soa. Au ina mai vai ngo toto mo au vai mai tangata sta o na nai whitia toi whai esu spenga I New Zealand nei. Ta longa o le soe lu aise tūlanga ta alo wale se titi, le supa la kapio le rua whi marilu. Rima whawhangamai alon whala te leina. O le ngau o pau o mea vala pui le, tusali tau mare fitsu mariri mawhita la mai North Shore. Ua pole tangata le roto I whale winga le saunga le muma feita I le au tongi na whonga. Ia November le tusanga tolwai si le male onas furu ia pā pui o me vala. Tā ngau ia mai lunga o le pā pui fausa faustia I Albany. I le vāra mga alo Silver Moon Road, McGill's Road, o le isi male ono sa ngau ia I le vasta wai. E se mai ele ngau inga, ai o isi pā pui o me vala e spuru. Sa ngau ia mai se no fua ngai lata mai nei, sa toi wha fō wai I Long Bay I a November. O le suitai tai whono ni whono whaatonu whaalo toi whaala le Upper Hapa Local Board, Uzra Kazuri Baluch. Sa ia lungo ai le poro kalamere Morning Report te whapea. O lea ngā oinga mātila tila toi matau tia muri nei. E whoringa mai sale leo na tāpena paneina ma ua matua ila ngonai lona ino. Tā pā o ia na te asia le no whanga matala noa I tangata le roto I whale ma whaari ailo lato matua I lewhewhia I lea ngā oinga. Ruai, e tele se latu tau mwhainga sa tau mwhai, ai mane maalose se latu langolango, mōre whana whātonu, mōre whaatuino nei pāu o mea mōre saunga le mū o le Alasta Valley. O tangata le roto I whare sa latu tilo mai loa tangata ngā oi mane manat. O tangata I whaakona kalate mai le ofiso whela ua inga au kilani. Ai pōre whana whātonu o le taulanga, ono o ofu whaailoilo mōre saunga le mū po high vest kia, a latu o fuina. Ma latu tau ai o lea ngā yoinga sa whaia ini nā yasto, mai tu la uma. O le tina o le tama whai ngā rue ngāra company Eco Store u whātama I tu maona whaala ngaina lana vai, ina wa stala lau iei se vai la au o tala noa se matau tia sao o iei o nole manua. O lea sanga fua sa lo miai ero fiso le sao ngare mua ngā rue ngā pole work safe. Ia whaamtalanga o lea whaara vere whai ngā rue ngāra Eco Store zi au kilani I le ruafe mariru futolu. O lea tama sa whainga ruenga I whainga ruenga I pākuranga I au kilani se sae li temi sa mua I ramata I le vaila au. Au ia ngau sia le pauta wha mama ipu ia mate o le roa whi marilu kutolu. Sa tau mwhai e tau fier wha ngā au sa mamuru ese mani masini o palu ai le pauta I le vaila au lea. Au stala lau le vaila au le ea masala lau ai o ramata. O le marua ua mawhai ona tū mau o na apia lana vaai. O lona tina o muse whailo o lona ingomore pui o le whailo ina o lona tama o I wharia ai lona ainga tāmatua I a awhia ai. Pai e tau ai, e tangi po uma, a o iai lona tama I wharamai. Tā longo ai le Eco Store I le tuani sila, o matua I tilo mali toa I le me tat mai, pa ua whaalu ai sila mali tolsa le wafi tā la I me whaale lea tiliani ngā ruenga. O le amata I tuina mali toa le work safe, I lea whatinonga. Wharia le tina, e na te whaafitea le whaelo ina le Eco Store I le maraonga mo le saunga le mū I a sili atu o na lei. Mai au sa tā lia, o se tinasa atua I a le wha o na ina leo lana pepe stom whainga whaavalea I runga o wala, o ta inga lau tele. Tā ia mau eri si dia male ona spruono awhi tāla Australia o ni fōa I tupe. Nipati ai, o lea tina I Brisbane, tā tua I alana ave o vaila au whaafo mai e lea tāla whenga I elana tamateine tāsili tau sanga. Ina ia I loa tele ai o ia I lungo o wala o ta inga lau tele. Tua ia e leo sa tau fiar pepe le whare mai Brisbane I saute mo se tūlanga tū ngā moni o luna ola mālo loina. Ma la ngā ia tūnga lunga lau whai ngā runga le whare mai lea tina. E tosu whateu sanga, o ia wha o nā ina lana pepe. Ta amata ina sua e ngā leo I nei tua inga a o tau fiar pepe mai se o whanau I se whaava inga taunga le mūng. Ta maua I leo I ni vaenga o vaila au whafo mai leo whatanga ina le tino le pepe. Ina ua mai ase sua e ngā. E rusai mas whaamtalanga whaafo mai, ma le langona o tangata tō mai whaatoa. Sa tua I ai le ai o se amana ia le tina o whautuanga whaafo mai, I le ano le I fuafuanga whaata otor whare mai sa tu I ai mo tong whitinga whaia. Ma tua I ai lona fia maua leo ni vaila au e le whaatanga ina e awele na pepe. E au fia me vaila au mo se isi tangata ese o lo I ai le whale. Sa tua I ai le whapina le pueina o lona ata ma whaastala lau ina I lunga, o wala so te inga lau tele ia ata o le pepe.
A o yesi tula ngā tu vale mafatia, male tinga ina. O le whaala malawe tau ta vale sa whanoi soi fua tangata tō tolu lata I mata le ruafa ma le rufurulua, e mafua mai se se o le ta vale. O ta vale sa fito Isle State Highway lufuruiva I Waikato le tisa male afore ni male dafi, o le aso spruo no se te mo le tau sanga. O le ungali ia vili lolo hea lo sake limas mo le lua tau sanga ma polo kola kai moa. E limas tau sanga. Sa malanga mai Hamilton e anga ia tu tauranga I le ta vale le Knees and Liberty. O le tamaloa ia J. Robert Acton o kilani e pasu whātau sanga. Nā aluna na ta vale leisi tu mai tauranga e anga ia tu Cambridge. I le ungo suenga sa whalau te leina I le so. Ua mawai e le li suesue mali ulilo po le corona. O le Tavara Acton, sa kolosia le leina o ngā tonuanga I le situa le la tele. Ma feto ai ma le Tavale lo saki ma kaimoa. Ai no taunu watu le Tavale le mai ua mani li umai le to ton. E suenga leo o ta wai o le whareblame. Sa whaono mampu o mai le tō sina esto le vai le Tavale. Ai po le vai, vai. O le li suesue whapitoa langolango ma le ulilo Dan Moore. O I wharia. E ulava o ia mafu anga I leo mwhawhana te ena. Ai e leo lava I ni whaamauninga I loai o ponga I tonuia o whaalablame. O ni maenga o toto ma au vai mai ai lato sa fia se whaalablame sa mastolumi ai le wha o na na ino nisi piti. O awina mai ni usilanei mo le atiri whai e ai o nisi o whaavakengana. Wharia le lisu I pārmia ma le minister turisi viria me kavoka. O vaenga sa sui ai le ava malosi po le cocktail. O whaia fo I eisu o suenga I whao ngai masini ele o ava noi piti. E tō ono tangata tūrisi mo tangata o le roto I whale. Sa inuina le ava malo si sui o le Pina Coladas, e le whale tali malo la wiloa le Warwick Fiji, e le masina te luai mama mai ai, mai ua nei na tāo fia ti ngā ina e whale mai. Wharia ka woka, o toi maruia umai la tau. Muri ane whalia, e le aidi whala au whata ina e po vrai la au le methanol, tā maua I vaenga sa sui ai le vainu, tā whaia Yesu su e ngā leo lava I ei feti. Ai ui lea ua I whalia, ua tau tino le whai ngā malo, ia ma tua isa ia le mafu anga tonu le whala vlave. Ua ia tā wai ua whai loa le vaenga turisti ma whemalanga inga sevili, ia li poti ma ia I lato sa fia, I tāro sa ngai le wha ma tui nati, o I ungo so suenga, tā whaia ia I lato tasu. Tā longa ilo na ta otonga sa whata oto e whaia I le so, ai o le auna ka pia le chis, o lo whataritari ma le popole se whailonga I le afianga o le turi vai o le lato numero valu mata ina, wale se titi. O le tamata alo lusi sa avea ma se tamba pirustino na mata ina mamanuia sa whiwhiere o praxo tau sang talwai. E whaono misiele tamarasanga ato o le supra kapipa stiko le nei tu sanga. Ina ua whaamanu o lielo na turi vai na malanga ta amilo le o praxo whaingo le tu sanga talwai. O le whaia o le Chiefs, Clayton McMillan, o au tilo moni I tūlele, tuluai lea talai lea whianga iti. Na ia whaari ai sa tilo umatangata I lana ta alo ta iai le suma le lua masina o mawai. O wale o se mea mana ia le lusi o tamata alo e iai lea le lei, apitai. E le eise au e saa, e le eise au e sao mai iai ini tamai mana lua. Whaari e Macmillan, e la tō tele o iloa I le teminei, pe o lea le umi o lea wha amaro lo isi titi se longa umai anon tau tonga. E o mai te minei ele I mau ele Chiefs e se sui tūlanga iai as titi lea. O sau ni atu monan ta alonga mo mo le supera ka pipasti ka male blues. A wha peona safa le Chiefs I lea tala le manu o titi. O le ala to musia fo I leisa ala to wingi mat puru peti a Sean tuala o le le Stevenson. Le o sau ni ta alo ia pani mos pe ngainga mos taimi pupu. Ai o le te minei o le tamata alo pou ia Angus ta avao o fia to e fia o fuina lona ofura ka pio o Blacks. O no, ele avela na au le blues ma se au tasir te me manu malo de champini. Ta vao e tosu fatau sanga sa ta alo mo le peuli te sanga dua ma le lua. Ma manu a sa tu uiti te aiso na vano e fis fideli ta ma sanga I por rangi rap ma le tolu. Sa to e tali mai le blues, sa mo fil fidia ia le supera kapi, ina mo mai ni te sanga ta alo mo le chis. Ai fari ai e ma sani ona yele nga lala to e fit tali o All Blacks ile te milava. E te tofo iai. Ai la ola ka pia le Flying Fijians of Fitio la ta alo mo le Wallabies Australia ma sko telani. I ta alonga fai tauli e lua iai o lai mau kuso. O le te whana forward la ka pia Union Fiti ale Fiji Rakavi Football Union Limited o le FRFU. O le tamata alo mo mua Fiti a John Sunday.
Dai fa mauni nei talong fai tōri lua ile le tōri sila Pasifika. O le talong ma Australia fai ele sono i ulai pe na sai fari ai. O na toe taliu mai le i fiti o le au mo le talong ma Scotland ni fai ngol vaso. Ese so ai. O le tamatai talo te nisi America Daniel Collins ta puwinga le matamanta falo te fale le Australia. Ele tamang sanga te nisi tamatai Australia Australian Open. Ina woia fato ilo ina le lato tene ta alo li kama tai Samoa Australia Destiny ai ava ina pona po Melbourne. O Collins e tulang se fulu ilo rangi sa faia ina ia Aspati Australia tu anga sepini. O le taman sango le rafa mare fulua. Sa ia fato ilo ina ia Destiny ai ava pitu leono fai leono maleono lu seti. Ina umia la te lua pale apa i tulao le la talonga. A o puina la utapo ia Australia ia Collins e sa tile ana tau whaalili ia lea teine Amerika i le whiula e o kisi o whaalala i eilu na lau whaiva. O Collins e tosu tas tau sanga sa mua moatu fufueli i teile tau sanga tolu ai petai. Ta whaiana na whaiunga toe te riu mai awa i kamara sanga le rafi male rufurina. Na i whaari ai le whelo inga malau tu stala inu mai le talonga. O tangata le o whiwhi i a te oe. O tangata e whita fo i a te oe. O i la tona. E te tongi ana pili. Whaari e Collins. So te isi da fato wina ke pe pauru fale alu tua e fasto e sta ia te to normal o ia tupe alu uma ilana te unga tupe ale Daniel Collins Fund. O fufu e faalu se vai ngā tupe kelo le tupe sana ta whao ngata uta. Ai ava tu langa se lau iwa su lima le rolangi. E piona mo mia le sau mai se faso longa qualify. Ine tau fi aiso na avano e vai ngata mai ta alu maununga betai. Ta ia tu wina ia Collins te alu fatau. 280, manuia. Ta alu ma tau tino e Collins ilo na fata ia. Te mafuai ona ave ato toa iei sona le ia fatoi lalo ai. Ia e ava. Ai le tamara sanga tia nei siari o le tamata alu sumaliwa tau sanga ia aluna tien. E sumaliwa tau sanga mai California. Wa avea neima se tama Amerika pitu sidona talavo e au siel fasalonga e tonu le tamara sanga Australia. Talu mai ia Pete Sampras. Ile a feibsalau i was fulu. Ta fate I ona fato ile loina tien e Dani Medvedev o Rusia I leono le fitu leono ono le fitu tasi leono fitu leono seti I se talonga sa amata le Boris Dofi afito amai ele vavea ona leila o le fao I tula ma le fast fluiva minuto le umio le talonga ta va ai mea uma e ali mai e fainga tanta druina e au fia ma leono minute sa ta fia le talonga onole timu Kala nal ne yasto mo ne mai aso. Man wi ele vole tunu mo le alo tu fai ngol verso. So I foi. Malo soy fua. Ol se fufonga Samoa, Radio Samoa, ta silima I vatolu amo. Se kia Radio Samoa. Ali for me
Si fong mali al jointa ya Robert a Carrie le divang o la. Woli tolungan tuai le ura tulu tala I vai frua. Mai ya se uli malau le fi toi mawantu lo na fa bobonga I le tulai lua I le au. Nei tamrei lo fa tasi wel sunga ya kuso fi le yo enterprise motor group I marukau. Wa fo il fa lo ino le la tu tua fa talavan tu kuso ya maruil tu sanga fo ma lon malanga maruil. Ya ma lole. Tawa sa fo I fa tala fa tu. Au kalanga o mbua ya ma lo pole o tau ina se tato wa tunu ya pa ma lia to pole tau sang fo I ina wa ya ai biele ri o me tato ke lo ai mo no wa lo tu no ya wa mai jo want to fa fole fa mal mai wingo le tawi o la so na fi mu to vela la vai ma ne o le tau sa vi mai le so e tau le ya ma nga li mal to ina mal lo tu ai va istava gus le la vale e saunanga o mbua ya mo vol ni la e fatalo fatwa ile ata po na mau se tato wa tunuru ya lo male se tato tunuru mo mai tato fatalo lawa ya asio lo familia tua ya tulanga tapo ile se tato tunuru ile fitau e sa le la vol saunanga ko mbua pe ona na fi pa tu ngata I tangata pole a pe o lei ya wa yo ale ya ke to telefone no o le malo tato tu no le wa pe o ma le ma du sa val bali le lo to am tu lang fa pe ya te bi mai la o ye fu si ma ma stina o ma to wa fa sa ga I tsamile ya lo mai fu ta sa I se sa mo le ai ya ai le tulanga le ya ma na ye le ma lu ma sabi ya ya fa pe lo ta sa I se sa ya su mai nei ta to lo to ale I man ka ya o lo le ma to ta ya so for mo le sai mi fa man mat le ling ma lo fa ta ya mo yeso fi ngano o fa fu mai le ta to fo le tulanga pe ye le tele ya o va es o lo fo to so ni fo le malo sa mo le ngantini o kilani o Pitono ua tūla lanta ia malamun tu fo I sut. E whaafengo fie fo I le whai o le tāl sanga. Ia wai le tau mi toi fo I le whanau I la ongal masin fo. Ia tau le nol sau no. O tūlanga masani lava o lo wha wau berta to tūlanga fo le promotion there o le cash bonus. So tūlanga tātou promotion na o lo wha wau bea mai le awhitana na tolu afe I tūlanga o cash back. Ia o le tato lo tualo fa tumuria fo tulanga ta vale o lo ia tato pi apo ia I pe le special mai pe le level to tasile o le luate su valo basta PT50 le te vai tu le o pala si mo la lo ile los futo luate I va se la I balima drive away ia o tele o tato ta vale la IT fo le ono ace ma tato le ono ace I va se la I balima ia e lo fai o mo ai tato ka vale na ia o tulanga I SUVs people movers ia o tulanga fo ile o commercial vans tulanga pena ia lo fai o na mo tau fa to ia mai se lava am tau fo tau sanga le I tulanga o fa to ka vale ia lo tele tato fa to ia a fa pelo to sa ili ko se sa ia pa fo lo ye se sa lo leo to manao mi a lo manao e trading ia lo fai po en mato fata I wina tulanga leo trading mo tato tabale ia ole tato numero masani ia en fai ona mau mai ia le sunga atau o papo ia o le sunga po le pure ia very cool ia ole o Barcelona ono tasiono Pata Sivan o Barcelona o notaciono Pata Sivan ia o le mato e tres o le masani nei ia le lima fitstolu Quay South Road nei Marukau ia e manu pa ita tele mo le mato wa manoa o fa fo I le no I na o tato wa se tato wa tunu ia le fa po ara po se tato tunu ia mania fo I fai va lo ki ma lo ki ngai I tenei a tu fraile ia ai ma se fo le fa sau ni atu mo le weekend tato to e fai loa I style mo
ia le alofa ma le anga le o le tua whaafitai lava o mua. So I fu mai maruia, le sunga ia ko Sofia Leo le tautomala unanga na le Enterprise Motor Group I Manukau. Lima vitu tolu Great South Road I Manukau. Walau ia le ovalu se lau ono tasiono fa tasi valu, ovalu se lau ono tasiono fa tasi manavan. O le ovalu sulu miru tau te aine ia le tulain tasi, afo le tasi au dantu, polo kalame o le arento o le ola. Tasi lima I vatolu amo. Radio Samoa. Sima yanailo umoenga ueleva ole poto e mamau fo ilo ainga wapepe moli to e malulu ole po Rosa ia e alo fatalilau malo Oh Rosa se ia talio ukua uanga Telemana o ese tupe ai ia ta o ilo uva Telemana o fo I seinu o se tau sami A emisia o esili atu le alunga I se maa A o le tafunga fiu a musa e sae Olo o tu mai pe io ulma o folinga Wa mi sia o ele tele o ma o elo uau Male ma fana o e rosala tau sala Ai mau pe ana tu mau pe le lolo Male matango fio me ama io talotto uma fa ya o e suiti pe o se hani Rosa Elena o una mawai ile mai Rosa no futesima yanailo umoenga Ueleva le poto e mamau fo ilo ainga Wapepe moli to e malulu ole po Rosa ia e alo fatalila malo Tofa o e rosa Si formali le fionga ia pese ta puni le nivango la o lima le fanto fa I le rosa io.
Ia o te nei ia o lea ua whaamanantu me le whionga ia teito. Le sunga le li ia o au. Ia o lana whaamano longa o le a tātou tau mā vai ai. I le asoa tai au. Masaloa la pe ioe. O te leilo i pe o le alo na whina ngalo la i pe toi fia fo i mai i New Zealand. Ia pe aruantu ama o mau ilo i nā i Mexico. Le meu telo fai se uta mai a teito. Wa tu ale sunga le o. E ke le makere anga kala. Kasi ia ka la filoi. Nga le mai a filoi. Teito. Ia ele uma mai le teito. Yes ma. Ai e ma sanga le lei esto ina teito. Ia ma le si foi fast teito le failanga vi fale insingia i pap to tuai. Se uso ia teito lompati. Ai ngerga. E koe whai ia koe wha solo i o ma faufonga. Io e ala no fen to wha solo i o ma faufonga. Ona e vai nei si ana ata. E matua le ai ma se le ai ma se mo i te vai i lana anta. E o e lana wha tofa e masalo io e masalo mia vo lana wha tofa. Pe a wha tofa ma ia to. Malo antu ia lupe matasila a via. E lenga tai lea e malo antu ia kuini Savelio Junior Moli. E manuia li le tau sanga fau tai tu lolo wala umele tātou ofisa mo le numera na le fomai o tahu wha mole. Uma Fili Wat. Ne talenga ia fiu tala paunga. Malo. O amba i lau pusa fuala au se uso. Whaima shea lua fuala au musika mo sau. Na we loa leia ma isi la fia o sau. O ngā haiki ngā ma. Ia e lima whaia. Kasi fo ia ka la mami mi ngoi sau lanto. Po le ar kere o kingo e kasi ar ka la mami mi ngoi. O le uso ia tawal talwai ngā ruenga. Before ia po seta Hadassa Moa. Marcelina Brown. Mauto uma le mafuto mai New Market toli. Ke lona meu ke pikia ili pitono uleo New Market. E wha i o le tele o whalo o loa ma whale ainga. O le kou mo. Se whaiakung i whaila o karaka ko woku mo kumo i o. Whapanpa la i fuale fo loa. Whapanpa la ko i ma ofu. Tala watu se usole ia tai ngasu. Tai ngasu o le whaila na kuia. Ia. Nga moa mele o ke kusi ia tai ngasu. Kere ka ua kua pe fia. Tai. Ia e sila leina a wala teu iai. Ma ua le afise, ma ua le oso fue ngai address o isi kangaka. Mea ngai le fia i mami a tai. Ia maru i tele ngā luenga o whenga iai malau sunga. Ia me se vole ainga o lo whenga iai. Ia malawa ainga o le whanau i le neiwai tau o le tu uanga o a onga. A whai alo sa ili se a onga a mata molo walu. Au aloe te toi popole o le Galaxy Childcare e tele o na la lai au kilani i saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walo. Tolus fulu i tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea ai le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whafso tai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Whai mea alofa i a inga mawo i Samoa, e ala i whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga i Samoa. Tanga i ane i le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au i le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Tasi lima i vatolu a mo. Radio Samoa. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on.
Au te whawhelo i atu tātua tinu, mai tātua polkalame o le areto leola mo oe i le aso le nei malo le soifua manuia. O tu se maa reko e walu whai upe tōts fuli mai whapea, a wapesea le au ngai le tangata, pe a whaina te maua le lalolangi uma, ai mau lona ola. Au le upu mo i le aso le nei whapea, aua le whaatauina lo whaavavau i mea whaatau waa o le olanga le nei. E te loa ele i a fio fua mai Yesu i le lalolangi le nei. Na fio mai o ia e iai le mafuanga. O le mafuanga, na fio mai ina ia e maua le ola e whaavavau. Aisea, a wawhain sila fia Yesu whai mai tala tu speia, Roma ono whaupelus, o a tonu whaupelus futon, wanga sala tangata umalava, ma wale o i le vi inga a le tua. Al mem ka ukia ngei, Roma ono whaupelus futon, o le totongi whai mai, o le totongi o le angasala, o le oti lea, o le oti o le totongi lea o le angasala. Wei loa, wo oti tangata uma, leise se ola pēr le ngei o langa, e oti tangata uma, o le whailonga whaingofia lea e loa e moni le tala tu speia, o angasala i tātou uma. Peitai, e eili mea maa ngai ngā whio mai Yesu, ngā whio mai e la vea oe a e oki, a oe ke alu i le whawhanonga e whaavavau, ma o angasala oe, ai alu oe le ola e whaavavau. Mea ngā sau ai, Yesu ai ki loli Ioane mo whau pisfulua whai mai, o i latou umalava o e na whatua tua ia te ia, na ia avatu iai le manuia, e ta ua i latou o a talii ma whawhine o le tua. Ioane tolu whau petos furuono whapea o le tua mai, o le whatua tua i le alo, o ia te ia le ola e whaavavau. A o le whatua tua i le alo, e le o ia ke ia le ola, a o le māleia e whaavavau, o i lunga ia te ia. So le upula le mo oi, pe kaila, o isi tangata, ua makua marilie a, kusa pele o i le ola e whaavavau, a ia maria o la kuolanga, i le lalulangi le nei, ke le ngawhai i kala ula isi tangata, e ia ila tala le svefi au na whai le amat matanga al makoloku ia soi, whakua a mata le kalesia, e le ia o inga le leifo ina ito inga ngā kaimi whakua a makaloki. Mio pala lua ko inga fai, mio fa le lalolangi, le ingu pi o paki o inunga o pe, mio ka longa fai kupe he vai, ia fai lo fe au le sto ina onga ua fai lo na tofiti a kono, fai ai, pai, tama, ia, ku uia mea le lalolangi, ai o mai kau kua le loku le ngaluenga le tua, ma, ko inga na fe mai kau kua loku, ko inga, o mai tau tua loku, ma ku ulo o langa i le li o Yesu, ai fe mai tala le to ina, vai, lau sunga fa venga inga, au ke pole. Wala va mako ai ngaluenga o le kaukua o ngaluenga le tua. Ku salava pe mako ke le ole o le whavau. Wai va hi kalava pe ai murmuriange ia maseki le o langa sitama ngai loa na ia talia le ali fa ole lo no lang. Ma ole isi o langa vi ia ile tua murmuriange. Ai ole mentality le nga male manatu ta tele o isi tangata. Ele ke ngai me ole whavau po mala ia whavau pawal me ia makua maniere loko. Ke mi le o lai alelu ini ngai mo oi vai ele whaavavau le mele ki ngofai ele o se lam kau sanga singa mai kau sanga singa kai mire ke o lo whaavavau o le mea mongi nga o lo whaatali mai mo oi o ngisila ua whaakau le whaavavau i mea whaakau waa e vanga kuluku nga oi fia mea whai o le lalolangi ngei a mea whaakau waa ai misi ai le ali whaola o Yesu ilo no langa matalia le whaavavau o saunia le tua o te talo te fiso soani so se tasio whaalongo a maua le avanoa so i fuai ia maua le avanoa na te talia oe awa o oe o le ala e le ola ma le whaavavau whaamanuia no lo swafa Yesu. Amen. Vai pesenga vai tafe mamanu felelei maalanga hello anga lelei
Lea o te pese ai nei ma le loto ua malie I lo lele Sukurumalia down the worship center I Samoa le tua na fila so ma le fa mo le antulanga fa taile sunga le fifi au ya pasta la fa le copa o le Assembly of God I le fi ongo lano le motele sala fai ma le fa po pongana al polgala me la average oleola
Ya mo i tātou I le nei a so whareile, langa te leo le niwa ia so antoa mo pela malo si Latino, sili ai la le nganga wale tua malona whiranga. Isi wili toi ngā me whapea, tau sini o mtanga te fio I leo la whawawe, isi whona mere kau singo ila wari I e mai wala wala longi. Ya la ngai o te mana tua I lava. Ya e whaantano whaantu nei whaengo lea wauli. Le sunga le whaafenga inga malwhale tua. Ya Reverend Lale pe te ruma le whale tua ya vini. Le pese le masani ya nausu. Le pese fo le masani ya nausu e wha manui ya ini wha moe moe. Mai. Ya o tātou wei nu pia e lalo nei. Le anga I ringi pia I runga. Ioi. Ainyangi I ke wa I ki ngā inga I ki whekami ya. Whekamo ya I solo I lalo nei. Ya e o kiele ka ko kom foi nga na ona ta tia tu yo ta fa e pu le ana ka malo makuai pu le stafu ne ile la olona sa ai ba ini te wa ta tu na tele la latino ya e makua punga le vea lo ta tu wala fa le nganga ole mo tu full fit to me tu tale o le tu la lua tale lua ai wa tu ya le fa ponga tala I vai fnua mai ya se yuli A whai alo sa ili se a onga a mata molo walu. Aua loe te toi popoli o le Galaxy Child Care e tele ona la lai au kilani I saute. E toa tele whai a o ngā ngawaa o le a o ina le whānau e ia inga whapitoa pe a le sitala lo walu. Tolus fulu I tū la, free. A vanoa le vēna le a onga mo whemalanga inga le whānau, free. Maua mea ai le whānau, free. E ia inga whapitoa. Mo nisi whamatalanga, whaafsotai le o lua tasi, o valu tolu, lua fitu, lua iwa fitu. Tala falava Samoa o foi nei o eni ma le tatou whale tā wale lauiloa o le Car for You. A whai lava ta sa ili sa tā wale, le aise laisene pe maua le laisene a o e whaingaluenga tū mau ma le leilo suafa. Whaingo fia lava le Car for You na fisoswani mo oe, maua le tatou cashback pe a mana mia le fisoswani. Talofa lava Samoa o a foi le nei o lofa, awa nei ngalo le tatou Facebook page le Car for You, pe te su mai le matoto atu si tolu se lao Craysel Front Manrewa, pe faso tai mai le mato telefoni, ova te lao lolo a fitu whaiva na walu, pa fisili mo en po alofa. So faso I fua. Tolu amo Radio Samoa Tasilima I Vokulu amo O ni sine o tātou wha silsilanga leo tonu mai lo fiso le Radio Samoa le dei fo ia woli o le aso whareile wala long puyali o lo tau pa ia ea ma lo o tau mamalu nisi o wha moe nisi o tau tua marisi fo o nanga wala vai le fisoswani mo nei o tātou inga I tonu o ni usila nei maa tonu e mamau. O le tātou whaalinga e pei o nā māsari iai o le tātou wha silsilanga e pei o na iai ia lea foi ia le tātou tusi e malutua le tātou tusi e pei o na iai nei le tusi o le vau filifili a toai ma le tusi o le songa malutua le lei o le vina fautu atu I lisi vai aso o tuna I atu ai wha le lei tātou tusi a whai o naua pe fua umaisi tusi ia avatu foi manatu si e fa pe fua tili ai ia ma fa tu moi pe I nai lo maota po lo lawa o le va filifili o Samoa ma le songa aua ne ngalo sa lo minga o le tusi o le songa fa tasi ma le lo minga o le va filifili e mau ai fa lo penga o Samoa se sifo tutuila ma marua o nisi o talatu o Samoa o langa upu o le matafa I o le matai le whaingo fa le valave pe o whai poiponga ma liu o le o susinga o ainga fe sila whainga o Paulo o si whaaloalo whaalangingo e kālesia ma le tele o le ngangana o whaalolonga e fitu se fulu tala le tau na o le ofisa o le Radio Samoa le tolu pa tolu o no Humboldt Avenue Marukau e maua tuai saulo minga monisi whaamtalanga wala mai le tātou ofisa I teimi whainga luenga ai le o le tau se fulu ma le lua I le vaveao lua o no lua tasi lima I vatolu lua o no lua tasi lima I vatolu ia le tātou numera e te maua iai ia le tātou ofisa mai lea songa fua se ia pa ia lea so whareile. A whio nei le nei lau omi lau omi na I lunga ole o penga ta wha I langianga I sa o I le shop Radio Samoa.co.nz
shopradio.samoa.co.nz. Ia o le whai mei e leo sau o ka tusa lava, ia pe te leo alala I to tonu o New Zealand nei. O le si an tātou wha silsilanga, o le wha silsilanga nei mai lea whioanga o Moataa. O le atoto ia le fiso mauna lau iau pa ia sausaunga tā Samoa. O le nei wha silsilanga e wha sinu tonu I le maafutanga alo matoma whanau o Moataa I au kilani nei. Wha pēni o mātou Paulo maululunga mātou te maluai I so se tafa o le kelope tulou lava. O le awha tono ina le tātou fontanga I le aso momu o Februari le astonai I le itulai se fulurua I le awauli. O le do whanga masani le PIPC I papa toi toi. E vala au wha aloalo toi fo ia I lanto uma. Sa ta alo I le nei kalapula kapia mo tai sa moama au kilani nei. O lo alalamba papa au I au kilani. I le ia tātou awai le nei fono tanga. A wale wha moi o le tātou kalapula kapia sa moa. E tāwa tele lau awai. Ea e whaalia so whira ngalo. Tāla soifua I le lofa malanga leo le tua. O le antaitai e tuai lau soifua I le aso. Mana tua mai lau lesi tala wha mole mole. Monisi wha mtalanga. Ia wha so teimani I tāturu mera. O le olua tasi lua o le tolu. Tasi fitu valu. Tasi lima fitu. Olua tasi lua o le tolu. Tasi fitu valu. Tasi lima fitu. Bole olua fitu. Tolu tasi fitu. Valu tasi lima fitu. Olua fitu, tolu tasi fitu, valu tasi lima fitu. Ja, o le awhaia lea le PIPC papa toi toi. O le toa tusi, valu se fulu pa valu lua Wiley Road I papa toi toi lava. Papa toi lo senia le lau lau ale mafutanga ale whioanga na o Moataa. O le isi tātou whaalinga mai le ainga sa lua whau. Ma tau te whaatulu antu I lau whaafonga Samoa tulou na lava. Ai whaasinu tonu le nei whaasilsilanga I alo masuli o le ainga sa lua whau I le pitono o tawhito I mangiangi ai meise paulo mangafa e malua ilo mantu ainga o loa fio mo papa au I au kilani New Zealand nei. O le awhaia le tātou whilo inga I le asto na I aso mua o Februari I le tulai lima I le fiafi I le mauto le taitei fono. Le fionga ia paetea faifua la faile I le tuatusi o le se fulu fa Pesalo Place I Otara. Ka mole mana tuantu ia pe manutu mai lau la fonga e faia I le loto mali okai. Ana fa pea umala ka ko mafukanga e faia le loto mali ma le loto fuatei foi au noma se aita lafu o le makua mangai. Fa mole ia anga le leila tua mantu lo tau soifua ma so mantu wala I le aso ua atau faina. Morisi wha mtalanga, wha so tai le telefoni o le olua tasi ovalu o ono tasi fitu valu. Olua tasi ovalu o ono tasi fitu valu. Wha mtai o lo senia le fionga le taitei fono male lau lau. O loo ye Malaysia tātou whaalinga lea mo le mafutanga so whaatasi a whaiwhe au Samoa. Wa leo to e pōsa lilo le silafanga ma le whaafonga si tātou o turu o Samoa I New Zealand nei anto ai mai tu e whao le laulangi. I le ngāsangase a mā lo o loo whiangai nei ma le turu. Ai mai sei foi o le whea memea I o le tāmpua inga le turu I Samoa whaapea so se vaenga o le laulangi. E te talo antu Samoa mai ka le sia uma o si o tātou o turu. O le awhaia le samdi ngā lotu tu whaatasi le turu I le aso sa nei, le aso se fulumariva o Januari I le whale o Samoa I mangele e whaia le tulai ono I le fiafi o le ātaita ina le ni samninga e le mafutanga so whaatasi a whaiwhe au Samoa. Lang sua iai le fono whautua Samoa whaapea le tāpua inga malu a le fionga I le kone sula o Samoa male o fisa. Tātou whailo iai le aso a tofaina tai o lo senia e le taitei fono male lau lau a le mafutanga so whaatasi a whaiwhe au Samoa. Male tātou whaasilasilanga muli. Give back to the community lunch. Sorry, kai maa ngai avuia koenga free lunch whapeari.
Susu mai matala au mai le Family Day ua whaingoina o le Give Back to the Community Lunch mo so se ainga o loo mo o mia se feso soani. O le awa tolo wina le wha moe i le Otara Shopping Centre i le aso se fulumaliva o Januari. Si u koe wa aia ku ipo le ale aso le pau iai o lona winga o le aso sa a sau nei. Ioi, o le a wha tolo wina le wha moe le Otara Shopping Centre i le aso sa a sau nei aso se fulumaliva o Januari. O le antu for 4 tickets i le aso e mawai i a sau food parcel. A le tau au ina mai lau ticket e le mawhai o na maua antu sau food parcel. E amatalia le tau le tasi le awoli a ngai le whai le fiafi. Ioi, o la ua ai antu iai i e umalo le lotu o na o walula i ale e su ai sau ticket e mawai sau food parcel. Ia ona o toi sau ai le mantu ainga ia ma faisina malolonga ma faile mantu tonai. Ia o le ngalo ia joy. O le Give Back to the Community Lunch e faia le Otara Shopping Centre i le asa nei sfulmalivo Januari ai manatua e avantu fua lau ticket a le se ticket e le maua sau food parcel. E le fuise panga o lo walwantu malo pelawe malo ia faitanga ia malo la eina o fulfalsa i le vale o le tasianga i le wha i le awoli o le aso sa a sau nei. Ia i nā i Otara antono le no fuanga le masanio le whai el tātou fili marketi. Ia le ngā o le kako lisi le nao wha asilasilanga o le wantonu mai le ofisa o le Radio Samoa i le rifo i vahenga o le aso. Tei loa le vanga mo le vanga e fia sa sa. O e mawhinga e kūna i runga ke sa sa. O le ua se mali an tula mo le vai o le wantu le wantu o no minuto na tale o le tula. E lua ta foi le lua o na sa o le o le sunga ia se uli mala o le fi mo an ta tu tala. I le ngana sa mo e pe ona e fa funga ci le tula tasi la o le ding. E le min tupu i le pon po. Na e le min tupu o le mea sa tupu. Ia. Ua yenga i ka mai. Nio e ringi me singa na po. O mene i ufana. E ele te mi le lei. E fora ki mi pi e kau. Ioi, kau me i e kamang. E ele me ta wana umo mai. O le tala le si tu, ma le tala le si tu, o fa longo tu, wali sua va ia fwelo ka mafo fa wanga po. Ea, ona o fa pele, ia au mai, ioi, ki nganga ko wa ai me waka panga ngai, au mai pea. Ea, o le vahenga ta wala na o mai tawina, ma o fa longo ina, ma o puina. Ma ufa pe o e tawana o ngan mele ia ta. A whea ngai e ta, tawina o ngai ia ta tau. E iai le taimi o mea uma. E iai le taimi o mea uma. O le winga o le tala. O le tala le si tu o le whanau na whai mea na po. Ina ua o whawhui le ula vale a le si awari. Whai mai. E iai le mele tupu. Ai, na o le wha o tulawo sina manatu. O wha, se au mai. Ki nganga wa i meri o ka ioi o le ua uma pe fuana au elu au mai pe o le whameile o tala le si tu e talia le mele ta o le o tengia ai whaambo le mole a whai o le o tengia ma whaatonu pea au mai i tua na o la tau ia pe na o la ua se i whai ele o tengia ia po le a po inga po le tima inga ai au le whai ai luma o tangata. No fue tu le ola. O fa pe ai soli kai ma ngia ri ko finga. A jonga po. O le ke mire a mai. O le a cara ka sir va vea. O ba soli ai longa ri ko ke. Ke lo ri o lo ke fia malo lo ri. Ai o le ta ua le dai ya ta. E yai le taimi o mea uma. Ai pito sili ina tau le taimi o le tua. Le anga mea uma e ka ke ai. Ia mai kako, makako feo wa isolo mi fa mai. Wa ole ma wa ole Ioi, fa ta ua le taimi le tu. Macau
talo fat fo ile tapo inga le tino malolo no sai fa fo mai o se sini vainga mo tala wa fo le tapo inga mo tala tumo o le matile tilo le ngoingo pa o me vala o fe tai tanga tele lo te fale no soa au ina mai vai ngo toto mo au vai mai tanga sta ona nai fiki to fa yesu spenga ni sila nei ta longa o le soi do ai se tulanga ta alo wale se titi le supa la kapio le wa fe male rima fa fo mai alon fala telena o nga o pa o me vala pui le tu sali tau mare fix mari ni ma fita la mai North Shore o bo pole tanga to le to fale winga le saunga le mu ma fe tai au tongi na fonga ya novembro tu santo wai si le male on sfuru le pa pui o me vala tanga o mai lungo le pa pui fosa fosti Albany il var mangalo Silver Moon Road McGill's Road o resis male no sanga uia i le basta wai se mai ele anga oinga ai oisi papui o me vala spulu sa nga uia mai se no fo nga lata mai nei sa to fa fo wai i Long Bay i November o se tai fono fa tonu fa lo to fa le apa hapa local board Uzra Kazuri Baluch sa ia lo ngoi por Kalamere Morning Report te fa pe o le anga oinga matila tila to me tau tia muri nei e foringa mai sale le ona tapen pa nei na ma o matua ila ngona i lona ino Tata pa o ye na te asia le no fanga matalo no itanga tolo to fale ma fa ali ai lo la to mutua i le 50 ile ngoinga. Tuluai e kele se la to to mo fainga sa to mo ai ma lo se la to lo lango mor fo fa tot. Mor fa tu ino nei pa o me mor sa ngale mu o le alas valley. O tanga tolo to fale sa la to kilo mai lo tanga tanga o i ma o tanga te fa ko na kala te mai le official fela o inga o kilani. Ai por for fa tono le taulanga ono ofu fa iloilo morstanga le mu po high vest gear ala to ofuina ala to tawai o le nga yo inga sa faia inina yasto mai tula uma o le tina o ta ma fa nga lo ngar company eco store u fa ta ma tu ma on fa la ngaina la vai ina o stala la yese vai la au o tala no se ma tau tia sa o yai o no le manu o le asonga fua sa lo mia ia official sa ngore mo ngalu nga pole work safe e fa mtalanga o le fa la vere for fa ngalu nga eco stores ia kilani ile lo afa mare tolu o le tama fa nga sa fa ngalu nga ile fa ngalu nga pa kuranga ia kilani se sa ile te mi sa mu o na mata de vai la au ia nga sia le pauta fa mama i pu ia makto lo afa mare tolu sa tom fa ta fier fa nga au sa mamuru ese mare masini o palu ai le pauta ile vai la au le au stala lau le vai la au le e stala lau vai ona mata o le manu o ma foi na tu mau na pia na vai o na tina o muse fai lo na ngomor pui o fai lo ina na tama o fai ai lo na ainga kam tua ia afia ai vai ta wai tangi pouma au ia na tama for mai alo ngoi le eco store le toni sila o mo tua tiro mal to le me tat mai o fai lo le sile mal to sala wafi tala i me fai le ya tili nga wenga Ola mata tuina mar to ole work safe ye le fa nonga pari el kina ina te fa te ye fa ilo ina le eco store ye maronga mor sa ngale mu ye siliatu on le mai ausa talia o se kinasa tu ye fa ona ina le ona pepe stom finga fa vale lu o wala to tenga lo tele ta ye ma wali si de male ona spruono afetala australia oni fo tupe kipti ai ole kina Brisbane ta tua ia na ave o vai la fa fo mai ele ta la fe nga ia na tama tene ta sil tu sana ina ia i lo tele ai o ia lungo o wala to tenga lo tele tua ia ele o leo sa ta fier pepe pe mai Brisbane saute mo se tu langa tu nga moni o lona ola malo loina ma la nga ia tu nga lunga la fe nga lunga fa mai le tina e toso fa te sana o ia fa ona ina na pepe ta am te ina su nga le lo ina tua inga a o ta fier pepe mai so fa nau i se va inga saunga le mung ta maua ye leo ini vai ngo vai la alfa fo ma ye fa tanga ina le tino le pepe ina o mai asu suenga e ju sai mas fam talanga fa fo mai ma le ngono tanga te mai fa to ta tu ia ile le ai o se amana ia ile tina o fo tuanga fa fo mai ile le ano le fu nga fa ta otor fa le mai ta tu ia mo tong tinga pa ia ma tu ia ile na fia mau le oni vai la au ele fa tanga ina avele na pepe au fia me vai la au mo se isi tanga ta ese o lo ia i fale. Ta tua ia i le fapina le pueina o lo na ata ma fasta la lauina i lunga o wala o so ta inga lau tele ia ata o le pepe. A o iese tu la ngātou tu vale ma fatia
ma le tingaina. O le whaalawalawe tau ta wale sa whanau i soi fua tangata tō tōru lata i mata le roa whamarera whurulua, e mafua mai se se o le ta wale. O ta wale sa fito Isle State Highway lufuruiva i Waikato le tisa mare apore ni mare tafi, o le asa spruo no se temo le tau sanga. O le ungali ia vili lolo hea lo sake lima sumale lua tau sanga ma polo kola kai moa. I lima su tau sanga. Sa malanga mai Hamilton anga ia tu tauranga i ta wale le Knees and Liberty. O le tamaloa ia J. Robert Acton o kilani e pasu whātau sanga. Nālu rana ta wale leisi tu mai tauranga e anga ia tu Cambridge. I le ungo suenga sa whalau te leina i le so. O mā wai e le li sue maliu lilo po le corona. O le Tavara Acton, sa kolosia le leina o ngā tonuanga i le situa le tele. Ma feto ai ma le Tavale lo saki ma kaimoa. Ai no taunu watu le Tavale le whalemai o maari li umai le to tonu. E sue ngā leo leo o ta wai o le whareblame. Sa whaono mampu o mai le tō sina esto le vai le Tavale. A po le vai, vai. O le li sue whapitola ngolango ma le lilo Dan Moore. O e wharia. E ulawa o ia mafu anga i leo mwhawena te ena. Ai e leo lava i ni whaamauninga i roai o ponga i tonuia o whaalablame. O ni maenga o toto ma au vai mai ai lato sa fie se whaalablame sa mastalumi ai na wha o na na ina o nisi piti. O awina mai ni usila nei mo le atiri whai e ai o nisi o whaavake ngana. Wharia le lisu i pārimia ma le minister turisi viria me kavoka. O vaenga sa suia i le ava malosi po le cocktail. O whaia fo i eisu o suenga i wha o ngai masini ele o ava noi piti. E tō ono tangata tūrisi mo tangata o le roto e whale. Sa inuina le ama malo si sui o le Pina Coladas, e le whale tani malo la wiloa le Warwick te Fiji, e le masina te luai mama mai ai, ma i ua neina tāo fia ki ngā ina e whale mai. Whani e ka woka, o toi maruia umai nā tō. Muri ane whalia, e le aidi whala au whataina e po rai la au le methanol, tā maua i vaenga sa sui ai le vainu, tā whaia Yesu su e ngā leo lava i ei feti. Ai ui lea ua e whaalia, ua tau tino le whainga malo, ia na matua i sailia na mafu anga tonu le whaala lawe. Mui e tau ai, ua whailoa le vai anga turisti ma whemalanga inga sevili. Ia li poti ma ia i lato sa fia, e tau sa ngai le wha matu inati, o i ungo so suenga, ta whaia ia i lato tasu. Ta longa ilo na ta otonga sa whata oto e whaia i le so, ai o le auna ka pia le chis, o lo whataritari ma le popole se whailonga i le awhianga o le turi vai o le lato numero valu mata ina, wale se titi. O le tamata alo lusi sa avea ma se tamba pirustino na mata ina mamnuia sa firfiero o praxo tau sang tolwai. E whaono misiele tamar sanga ato o le supra kapipa stiko le neitu sanga. Ina ua whaaman o lielo le turi vai na malanga ta amilo le o praxo il whainga le tau sang tolwai. O le whaia o le Chiefs, Clayton McMillan, o au kilo moni tu le tuluai le tala le afianga titi. Ai e whaari ai sa kilo umatangata ele na ta alo ta ia le suma le lua masina o mawai. O wale o se mea mana ia le lusi o tamata alo e iai le lei apitai. Ele ei se au e saa, ele se au e sao mai ai ini tamai mana lua. Whaari e Macmillan, e la tau tele o iloa ele te minei pe o le ale umi o la wha amaro lo e se titi se longa umai anu tau tonga. E o mai te minei ele i mau ele Chiefs ei se sui tulanga iai as titi lea. O sau ni atu mono ta longa mo mo le super ka pipasti ka mo le Blues. A wha pe ona safa le Chiefs i le tala le manu o titi. O la ala to musia fo i leisa la to wingi mo fu peti a Sean Tuala o le le Stevenson. Le o sau ni ta alo ya pani mo se ngai mo taimi. Po. Ai o le te minei o le tamata alo po ya Angus ta avao fia to fia o fuina lo no ofu ka Pio Blacks. O no, ele avela na au le Blues ma se au tasir te me manu malo di Champini. Ta avao e tosu fatau sanga sa ta alo mo le peuli le tau sanga dua maru lua. Ma manu a sa tu uiti teiso na avano e fis fideli ta maru sanga di por rangi ruap maru tolu. Sa to e tali umai le Blues, sa mo fil fidia ia le supra kapi, ina mo mai ni tau sanga ta alo mo le Chiefs. Ai fari ai e ma sani ona ia le nga lala e to e fitali o le All Blacks ile te milava. It's a tough boy, ai. And all I could be a flying Fijians of 50 or that town on the Wallabies Australia, Scott Telani. It's a long fight to the Lua, you like Malcuso. Or the get from the forward of the Union 50, Ale Fiji Rakavi Football Union Limited, or FRFU. Or the Tamatalamu 50 at John Sunday. Now, if I'm on the talon fight to the Lua, Illy Jody Silva Pacifica.
O le tālonga ma Australia whai ele sono i ulai e pēna sai a whari ai. O na toi taliu mai le i fiti o le au mo le tālonga ma Skotilani le whai ngore vaso. E se so ai. O le tamakai tālo te nisi a Amerika Daniel Collins ta puwinga ele o mātamanta whalo te whale lea, Australia. Ele tāmansanga te nisi tamakai Australia Australian Open. Ina wo ia fato i lolo ina le lato tene ta alo. I tamakai Samoa Australia Destiny ai ava. Ina pōna pō i Melbourne. O Collins e tūlanga se fulu i le rulangi sa whaia ina ia Aspati Australia le tuanga sa pini. O lea tāmansanga o le ruafa marinu fulua. Sa ia whato i lolo ina ia Destiny ai ava. Pitu leono, whai leono, ma leono lua seti. I le umia lata le lua, pa le apa i tūlao le lata longa. A o pūina lau tāpua i Australia i Collins, e sa tile ana tau whaalili i a lea teine Amerika i le whiula i o kisi, o whaalala i eilu na lau whaiva. O Collins e tosu tas tau sanga sa mua moatu fufueli i teile tau sanga tolu ai petai. Sa whaiana na whaiunga toi te riu mai awa i ka marasanga le rafi mara rufurina. Na i whaari ai le whelo inga malau tu stala i nuu mai le talonga, o tangata le o whiwhi i a te oe. O tangata e whita fo i a te oe. O i la tona. E te tongi ana pili. Whaari e Collins, so se isi za whata wina ke pe pauru whale alu o tuai e whasto e sa i a te e tono malai. O ia tupe alu umai lana te unga tupe ale Daniel Collins Fund. O ua fufu e whaaru se vai ngā tupe kele o lea tupe sana tā whaonga tau tā. Ai o ai ava tūlanga se lau iwa su lima le rolangi. E piona mo mia le sau mai se whasoronga qualify. Ine tau fi aiso nā vanoa le vai ango tamai tai ta alu maununga betai. Ta ia tuwina i a Collins e ta alu whatau. 280 manuia. Ta alu matau tino e Collins i lona whata ia. Te mafuai ona ave ato toa i aiso na le e whatoi lalo ai. Ia e ava. Ai le tamara sanga tia nei siali o le tamata alu sumaliwa tau sanga i a learner 10. E sumaliwa tau sanga mai California. Wa avea neima se tama Amerika pitu sino na talavo e au siel whasalonga e tonu o le tamara sanga Australia. Talu mai a Pete Sampras. I le a whaibsalau i was fulu. Ta whate i ona whato i le roina tien i a Dani Medvedev o Rusia. I le ono le fitu le ono le fitu, tasi le ono, fitu le ono seti. I se tālonga sa amata le Boris Dofi awhitoa mai ale wawea ona le la. O le whao i tūla ma le whasfulu i wa minuto le umio le tālonga. Ta wa ai mea uma e ale li mai. E whainga tāna ta druina e awhia i maleona minute sa tau whia le tālonga ona ole. Timu. Kala nal ne yasto mo le nei mai aso. Manui ala wale tunu uma le alo atu e whainga le vaso. So I foia. 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Shines on the
wa fa fungale tru se to e uran tuna tatu tala I le nei fo ia only ba ia singuli mola le fi e da was full mal fi to bidu to bute nei ia le July lua fa tunga mai Mr Cowboy Sam Chukone fa no fo fi mali fo le sa le velo la ile finga yo le tru mga wenga tutem fiber to bine yo le fa tasi mele sunga ia Victor le to tomo nanga ale tire world and auto limited yona la la lua o tara wa stand to le poti Victor ma lo nga lua o mai. Ya, pasalo po maranga fala lo so pa fongo alo la vano sa I malo so so le sunga pasalo po ilo po inga sa mo ma sa mai so mo se malao le sula le uli ya malo la vano sa I malo so sa po ya so ja o dan to wali fo ia le fo ia so for radio anga to vai ngol ia so tele ai fo fo ngal pa ia mal manu le to o Victor o ani fa to o ani fa na tu ia na te fia au mai le dia wo le man tango fia le vel ya sai lo mal mato no ya amata si le mato po pe sini o le was fu senere to se pe to lo sa ia mato o le tato pensino le tasti le wa tala di mono o le kako tiso le tala va do no sene malatua che scanne lo app por ka text ya por appoint o fai por fanga ina lo sta pe e to lo sta vale ito no tato pambu ngata po le la po kesi po kesi la tiki e penso we feel na o loso titu kala e te kong ya wala po paki wa to inga mata po le mana tua una ngalo lo swapa na so po no numero tu po tasti po someone sa mia e tanga va to na tato se I va yaso tasti ya ngai ma tato pa di sindia fa pena ia pa yo fu service ia pa ya la wa check service ia la ta va le fo ta va di wai ia service on time ba ia ke me fa le tonu ya po malo no ina dia maso pa di sindia pa pe ngai le asia fa fu service solo o ta vale asia di filo sa I mantua no ko po wili la vola pinga le fi termine o le fi le dua inisi to le inisi mo lunga o le tato poli le o le loko o le loi ma le loko o le tato pu pasi o po tato papai rumbo tato piki apu ia o lo maua temine I le tato whanitimia I pero pikiringa tene tau kia sa pu pas le fo ie tau numa fo niso wako o ka fo le I nei le hauli kia nisi wa tato pu pasi e pero pikiringa I le tato whanitimia ngata fo le papi ma tole fea si a po unga o tato pa o tata vale ali te lai so rufek ke no pi ya fale te matu te mo fa polo sa fa te ni la fa de tonu ni lenga lo pasi lo ta vale ya te fale I sa to fale ni pe por wine e lo su ta la ti to mia to mo ta vale fo ta vale wine ya e ta to pa ta vale fo ta vale wine for the feeling a lo mo ta te su vi ka ta to minivan ta to smoker e pe cars ki aku o le fo venture hilux uma li ya tu ya drive fo male fo ya drive mana teu pa o duas sulu matas male loko mana fa pi ya male lifia o mana lifita ta va fatau ya il termine pero feeling ava pen ka se sa ta va di Samoa ya suma ya ta tanga fonisio mata va lo mo termine il mato ta vale ya e mo lo que aspetta per fatau na sta vale le amato ta vale tua ya mata vale fo mo lo tine tu te mai mato ta vale a pe e fia pala ya masani lo da sene ia malau tolu masinga tengstene apalai sausa pa ile mato pata le telefoni ole o iva lu fitu fa to lua o iva lu fitu fa to lua o na tato falisinia ole tato pare pau ile tasi fitus frupecho o tara pa fo lava pa tuai apa pe mo fale como pa o ta vale ia fa kota to le panta wipeas ava pe ngua ai ku kasir pa wa wo te me tona sui wala sangale mo no to wala ko se ki me ya maka mal sa lima ava pe ngua ni se ki me ku wai ke mo ke I ku na la so se ki me ko te ma to te na tulanga no le dua suta la te to ngel ya so ava pe ngua e si ma wala ba ni me ke long si ke ko la ni mo wa ya le la bro su mai ta nga I ki so se ki me ku ba ile mato for pa patino por falta vale lilo alignment ia mato pulang ila so fellow alignment ye te sauton mato da vanua sa ilo alignment ole pa ona kaya mo ta to pa o to tasia to di mato tasi to lo to di mato se kwano mo ya mato mo ta to fo wili ya ava pene ko si pa o vale pro fo wili ye e mana tua ye sai ko su ya isa ko la po ki si lunga
Ia, tiki lava oi, le lava sku mai i tatapapau, ia, te tatu ngai ia ma e mamalama foi isi foi o na yalo Samoa, sa malanga oi la oi anga na Samoa. O le ta avale ne le aso le tiki shift, le apotoe, ta wasenga venga, ia, lo mo i tatu avata avale na le aso o mo lalo tona tau. O le talia tātou si pei, ta pei le pai, ma le nesport, ia, tātou finance suwaru masiha i te si, i tātou finance i tōru rofangi a temele, i tātou lala i lua, tātou mai telefoni o lo idunga o le oiwa le fitasi, tolu o, oiwa le fitasi, tolu o le numera na tātou a karpa, i whakteila wa a whonga bōma le mātou noa, i la wau whai wala whilima, kaya marasunga neta, te whai rai fwoi sa gato mua, e loko na lea tātua, ma te nei e se fwoi me manuia. Manuia le whai ungol diwe aso le sunga ia Victor, wa vela wai ma whonga tambul moli o le pulenga ma le uwhenga luenga, a le Tire World and Auto Limited i ona la lai luai na i o Tara. O le Love Local ua mawhai ona awina atu ai polo kalame mo lau community. Ua langolongo ina maa losi e le Auckland Council Local Boards. Te pena lau fala, mō ta whaonga i le Music in Parks. E se fulu walu kono seti, e le aisi tutongi. Mai ai Januari e o atu ia Perila. Mai moa i le Opera, i le Botanic Gardens. Ricky Morris ma le Automatic 80s i Pakuranga. Ma Midge Marsden i Blockhouse Bay. Mō nisi whamtalanga, tanga i ana i le ourauckland.nz ma o omi le things to do. Talofa Samoa, o Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa i le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Talo whanawha tia roa, ua te talaina nei le o nanga e veni, mō whaataunga i au ki lani New Zealand. Numera tasi John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatapatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau i loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. Talo fa Samoa, wa ule nei o kasu ti alu, a wale suia le ngila o le kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, vevela a. Ala wa se mali an tula fa ala wanti lus fulu fa mala fa vidu tu te nei le tu lai lua fa ala tu ma tu mai le vai ngola wo. Ile tu tu fa wa Radio Samoa le programa la wo le ma funga mo se le tu lai fa. Ma lo le so i fu ma wo ma le langi ma ba. Wa ni nga wenga sa e fi ta i tunga ia mai le town na lila si uri mai fo le vai ngola wo li. E talo si na mo si na fa si nga ma lo si mo si na me tong ma fa. Mo si na me tong sa. Na fa al wai la va la se le. E tu vole le ia me nga o le me ai. Nga fa ka i la va tupe. E mana ia le mena o pipi i fo i le au whaipingi. Le wanga i e wha ngā la koka. E manga ia le pipi i kasi pi lua. E wike pi koru pi wha. Wanga na paura me mawai. E ke fiwa koe so e kamba ngā la ua le wanga sosola. Ai kia ioi. Wa le mena ua mai kawa la uringa. Ngā lo wankua e whai me mali ai fu. Ia kua waku le skim whai me mali Ia ai fu. E ono le so long code fa pero mala uringa vai nga ka le smoko ka ko fo yo mai ka vali fe yo le ko yo le team ma le ro le nga wa kipi mo kwa e fe so ona wa mi o le mela o le vai so le fa kan sa kupi fa kan le ya sa urpua a ver ko nga inga fe yo urpua anu ma ave a fe au vai alalo anu ma ave
se funga mali o sai hani ma whenga i le ria woli wa e malo le seunga. E langan te leo le whantunga mai le tamauli rugby. E peo le whafunga jintu whatsia le talinga ia matamua junior o Banti Salima. Ia wala wale wina leo tātou whianga sui whiwhi loi. Ia mala tauto ina o lo taupa, ia mala o tau malu le ria woli mātango whio le haso whareile le haso sfunwa le fitu o le rima sina o Januari. O teilo, ia le to te leo le malo le tātou o lo o tāli tani. Ia po le ase tala e whai le ngasi a mā lo. O lo tūlai mai pe tono le tātou tono o le me mua o lo kewa ia kui sā mua. I nai anta fu i pe o le tu ina ma. O la e file mu sā mua. Meo, o la matua to o fi mali ea wing o le tau. O la i susulu le la. O la fu i whenga soloai. Ia nei o tātou a inga wō mai ma sani sā mua. E whaantinoa la tō ngā ruenga. Tiute ma whaiva alo filima. Ia, o la ngasi a mā loi pe o la o tāua. Leo le a o wha e mua tua. Ia, nisi fu o la asanga e pe o na sa wa i le aso na nafi. E o mai i le so. O le aso na nafi. Lea na wha pelea o na tau au i nā tuai le tusi. Mai le tai fono. Ia, o le wha le tui le fast. Wha tū tuai le tua samo o tasi. Anga i le ofisa o le funga whitalai o le mota. E wha i loa tuai alo ia. Ia le wha malo lo, po le avesea lea, o suia whaipule to ono, e au fiai ministai to lima, ma le tamaitai pālemia, mai to tonu o le wha whaletui. Ia, o le vaingala nā alo ia, o laua umantu i nātui o i le whunga whatalai o le mota. Ia, o na pō leo le pō ana pō. Ma lama ane le tai au ana li lai na wa umafo i lonto le tai au. Lena e whaafunga iei lunga o tātou telefoma ia ngal mana au tangawa i tipi au tangawa. Ia ai saulo ma leo tala, station newspaper tono le tātou utro. Se fulu ma le tolu minista lango le kāpeneta o le mālotu to tasi o Samoa. Ua whaia iei le whai unga le tamaitai pāle mia. E wha malo lo mai o lātou tofi sui minista po minista lango. Ia mai i le whaita watu i le whaalinga e pe o le tuk i le mai lunga o le pengata whaailangi a le malo Samoa. O lea watu atu iai, ia le so, ao o atu nei le fiafi. Ua te tau o na toi tau au ina umatu lawa i te tonu i mtanga aluenga te tasi. Lea sa avea i masui minista po minista langolango. Ta avale ma mea tō tino, a ia mtanga aluenga. E le ngantai lea, o le whaamano longa lawa le tasi. Po o lea le soa komiti o ato finga i to tono komiti whaapale mene e manolo uma mai lava i to finga ia e pe o ni ele whaamano longa e pe o na whaailo mai i le so. Ea o lea lai mai tawatu i nisi fo o ante o lo o sau le teimi nei Samoa. O lea o lo o poto i le vaenga whaupwhai o le fast e whaia le lantou whaantasinga i le so. Ia se tātou tāli tani la po lea le tūlanga o le au o tiai. O lisi vaenga e pe o le tāua mai li poti Samoa i le so. O vaenga i e pe o le tu ina mai lunga o li poti, ea, o le a winatu. A walo sila fi afe o mai au na e sila iai, ia, le leifa af tang. O lisi mta upo e pe o na whailo mai le so i Samoa i a tātou tala. O se teimi o le so, o le na whilo i entuai le tumai tai pāle mia ia fia me na umi mta afa. I le fofonga fitala i o le monta, wha pia fo i le tai o le tua ngai. Po le vaenga wha whai le HRPP. Le whionga ia tui le epasa i lele mali le ngoi. O le tau fofo ina lava le ngase a malo. Lea ua oi le tātou polokiki Samoa. I le tūlanga lea. Ea, o te li mai loe te itaia pēna yini mea te tele wha pēna tupu iasola. Ai o nei te si la fia pēa whai ua loa tau sanga o lau soifua. E pe ana whai antu le tele o tātou mafutanga i lunga al polokalamene i o le awa uli mafonga mu. O au iau te le te iau fia o i le tūlanga tau polokiki. Nanga e whai asi so o le vasa i le tūlanga lea. Ai o lea olo o tā pena mai le fionga ia li antau. Ia po le fionga ia pesta sa vea. O le polokalamene nga ngai fo whaiva i le so. Ia antonu le autalai nā tuai. Ia le tūlanga i pe o le iai. Ia le wha ngā solonga. Awa o vaenga i o lo tupu mai Samoa. E lenga te o lo a fiai ia lo tātou malo ma lo tātou tunu i Samoa.
Ai ua vānto i malafonga tia. A inga wo mai masan. E le ngata i to tono o New Zealand. O Australia. O Hawaii. O America. Ma so se antonu ua le laulora. Vai ele te leo le afianga. O le mea o lo o tupu mai to tono o le tātou o tono. E a afia u mai lava. Ia tātou uma. A o le tu walalo. Ma le loto mai walalo le pa ia ma le mamano le tātou o tono. Ia toa pea le tai. Ta atia pea le mta upu. Ia ila tau. O lo o fito i tonu iai. Ia ngasi a malo. A wa a tātou o tele iai. O lo no winga. Ia mutu oi ma tātou fuafuanga. Le sa fuafu e fai. E vave ina alu ilunga malo toto mawalunga. E ngalo inga ingo au fala au le suka. Ia mangalo a koi malau fonka kano ngai ki fia alu ia ingi le fiafi. A fai o le sa hangu se tina ngā ngi makamaki. E uanga e fai aku iai. Ia aku ia okup. A ole ki ava wa oia. Ilunga o lau telefon. Ala ai. Saunga le muuma ko fi mali e ia. Tanto o tonu i samu. E nao se tu wan lan. Le pa ia ma le manu o le tanto o tonu. Ia tau tuana ma oi. O lou so i fua ma loloina. O ngai iou lava a au. Nge i mea nge ua kako ke kele a ngai iou. Ia mai ava a vau lau kere fo. Ia lo kere fo ia ngara kuwa ilan. Ia o ngai koma le ma e ma lolo. A wai fa tupu ai le menta o leita ia te oi. E fa tupu ai. Ia ngase ia i tanto. A o la la vai to fi mali. Ila uia na mai tau tia. I tono le tanto o tonu i Samoa. Ele ia se mea o ngasi. Ele ia ngi mea o wha le konke. Ai o le mana ia le na. Tanto tulimata ia. Ewa. Tanto va ai. Tanto sila to toa. Po fea lei sila sanga. O le anga ia le tanto mtaupu. E le tanto muangana fo ile le Samoa. Se fo na mea le ala mea. Wa ula vea ile menga ka ole ala mea. Ele mako ka faunga ia so ala i kwai o ile. Ele ta fangana. Inai fefo. Si umu po safata. Ia na. Sa fa ngoi no le hideaway. E se ale home and away ala wali ia i le falfakat pas. E se foi o ile me tau o le hideaway. O le temi la na wale man ta faunga ina. O le temi wa uma fa foi o ofa ma valelia. E mo ia la wa fa le ngaina ia le mana ia o fa le talma lo na sa ia. A o te fai anto le pa e ma o le onioni. A o le mana ia le manino o le sam. Ia nga fai e fui la ia leo ta faunga, fai ta longa. Ia fai e tui mata ilenga. So leo wo ke ia. O ke ia lo kua fui le lela. Avarong, soli, pe ia ma kuikuia. E kere me ma kuikuia. A ka whanong. Pia wa makankau pea koe maroka vai. Ale mea lea laki. Ere i pea koe maroka rima. Ere i kekea koe maroka maka. Ale mea lea lea. Tantou ono sai. Se kako kau vei kakalo. Kakalo mai oe mo hao. Kakalo ako au mo oe. Kako kakalo whaakasi. Ia mo se toa fi mali. Ia mare fi le mua sa mo. Mai veo tantou. Ia e whaavai lea ku. Olongo winga la. Kakalo mai oe. Kakalo akua. Kakalo whaakasi kako. Ia nga ave rei lungayo. Pule merko inga pole ale si mele la fat. Pangasio langa e papa u. E tau fono lo ui e afu. Sio u fale o tau patu. Wale ila lo utino ile namu. Ayo te usulava male fia. Tali ilangi ayo so manuia. O tale ngilava mea uma. E maile atua. O tale ngilava mea uma. E maile atua. Te wha atu i le a onga. E whai uma e tamaiti o uponga. I le uli o si o upau. Ma o uwai e papalai
sa le tonga fai o le sa pelu lava o sia upeni ma sia upe atau ato ato le ia la sa o iuta e tu sia o le la fo le ia la sa o iuta e tu sia o le la fo. Tau le fetaui I le fufusi o si o fuae Ae le ai oni o se vae Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Si o umiti a futau le ofi O sili ai o na oti Popole vale lo uma fau fau O se panga ai o le au Atu vale o si o uloto O tau o so ai o le moe tolo La uma lo me aunga E su e ai se ava La uma lo me aunga E su e ai se ava Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua o le vaenga o so sanga se pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whanau witi o tupui pui le COVID is full river mo I lato is full on tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu wala au telefoni 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga o fisa fo mai I mangele I taftafane o le McDonald Amanrewa e taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Jalo fana va roa o te tala na neile o nanga e veni mo fa tangwa I au kilani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatafatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau fale o fula wiloa le e veni. Auckland Airport Shopping Centre. O mana o mie o e po se isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. I mata au po pe o le vaita mai no whanau po nga luenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu 5 tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, I mata upu tau fe malanga inga. E au fia I mata upu na o atu le Tribunal. Ma apili le Minister. Tanga iane I le mato Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ialu isa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. O le vetua o lele ma le vetuta I ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po a o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o te toe, awa lai te whaatuai, ai lesi tala nei loa lo walo, kala au mai I le olua tasi, tasi tolu lima, fitu valu iwa fitu. Olua tasi, tasi tolu lima, fitu valu
iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Alewa, tōnga no miru tōn tāla o le tūlai tōnu ia tāla tōlu au rātu tātou tala I vai whanua. Man tāla tālonga langana peritani e le rifo ia o le langa o kako e whaia ma kau up to date fui lele ia me o o le east, ma le da, ma le wen, ioe o le pass away. E kala fonga whango ia lau kamanga. I fui sisi o tātou I kango fui whao ngā ngā mea. Ioi. Vai, so ia ko ki o la lianga vape. Ale si nā mea. Vai. Aue ke awa awau lau kere fongi. O les yanga mai o kā kore wa mawangi. E ko se, la ke wha maka kurungar kere fongi, e whai kaua kono le kala kere fia iai. Onga li ale I eri kere fongi. Vai. E le kai kari mer kere fongi a. E ke fiu ke aki ngō mai avau lau kere fongi. Se I vanga nā o len te lutala no ma le stanganta. Se I vanga nā fui wa e kango kāngi upu e le te tauna e tāina I lalo. Ia na whaali atu ai lea o lo wata mai tele ma lo wanga va. Ioi. Ai vai. E whai kawaku se me kere fia iai. Ia ngai kango le wha apasi. Ioi. Kango e wha apasi. Va ai se mea mali o ngai kere mo meo whare aiku. Ma mo meo aka mali e. E ima mea ngai ka uaka komi ngai e runga nga. E wha ake ai lo le fia. Leanga lo te ilo. O ko kere ngā ka wala ut whare mai de mea. Aki ngū mea kai au. Kāre iwa o lai aki ngū kai au. Misi whala au ra suka. Kāre se furu o lai awa avau kere fong. Kāre se furu marakasi kai au. Whaalonga o kufo I lele wa makankau li lintaranga vai. Langa fo ila wa misi fuala. Hei ka lu ele mea ngole ava avau de kere fo. Ole, se alolo fa mai. Vai, ida kai mirenga o yei o le fale mai. Makua si yoki a mo meo, si yoki mo meo moenga le fale mai. Alonga winga a avaku o le fale mai e fa mele fo mai. Ave lo suka, ave lo koko. O makua ke le fale kong. Siri ro marfoma. La ne mo fa pe ai oi. Ai fa ku ye lau ka. Se o kere fong. E ke lo me fa ye fo mai ro kere fong. Ngo wa e kong il lapis. De yo lela susuluma sulumiai. Na yo folinga ata sineleva ai. E o te taua tu ile sunei ave oi fai mupse. Suine yo mana tunei sunga ilo la lele. E o fai oi manga sala o se avenga ua mama ila ta wa mafutanga. Silo tanga kai penna e tele ne te kane e se o ile lele ma vai na ese. O e ola o masifo. Ya so fai so. Sunga o maya yelo noto. Ile tio fo ile poto. O e ola o masifo. Ya so fai so. Se uana na ia ile noto. La uri tu sape fale o. Miliona vetu sulu ese. Asilava o ile bele. Winga tsa Beyo setu Fine jana materia Bela ngona pefa tukumai Ia so mawona ulo uono sai Mafa atali tali se umali maya Oyo la umani Lo ma amora Oyo wa umai Oyo wa umai yo ulangona Leito fonto fongo mane Mofa au so songa Uloto Yo mana o ontotoe Te faya mo It's to be fine ta E fai mo fiena o yoe Ola umasifo Ya so fai so Sungai au maya yelo noto Ile tio fo ile poto Ola umasifo Ya so fai so Se uana na ia ile noto
loto lau I tu sape fale o lo masiofo lo masiofo lo masiofo lo fale na ua e matino le fifa ya ma uso le ne ya lo fa sa awina mai lunga o yo la ngel le te fa al Baby, it's a baya tu wana ola, valmasio fa belbelero sione yanga, ole masina ole fetu asusulu manaya ole kitara malio oe of the fatu saina, ole se vai malu o sa wa tu fantasisa wa ia yesu bebe se fifia o angelu awale no fa wa mo personality alone light up the room, just one kiss alone that make me a go boom. Oh, e ola umasio fo. Ya so fai so Sungai au maya yellow noto It's your for ile koto Oh e ola umasio fo Ya so fai so Se uana nau ia ile noto Lau iwe tu sape fale o Lo masio fo Lo masio fo Lo masio fo lo fale na ua e matino Le fifa ya ma uso Le ne ya lo fa sa awina mai lunga O e ola wangelu le te fa aluaina In this update, the leaders of both major parties have slumped in the preferred Prime Minister stakes in today's Taxpayers Union Courier poll. Labour's also surpassed National for the first time in nearly 2 years, but the coalition still has the seats to hold power. As preferred Prime Minister Chris Luxon's dropped 2.6 percentage points to 24.5, and despite a bump for Labour, Chris Hipkins is down 4.6 to 15.3. Their loss sees New Zealand First's Winston Peters up 3 points to 8.8, the Greens' Chloe Swarbrick to 8.5, and ACT's David Seymour to 6.3. Members of Israel's coalition government are trying to tank the ceasefire deal in Gaza. The truce is planned to begin Sunday, I should have said, but is still dependent on cabinet approval tomorrow, which far-right parties plan to boycott. Otago University professor Dr. Leon Goldsmith says incoming US President Donald Trump was aggressive in talks, warning all hell would break loose if hostages and prisoners were not released. That's probably something that Hamas was keen to avoid, whether he would follow up on that threat. The Ministry of Justice is auditing 2,000 judgments after suppressed details were mistakenly published online. Documents identifying rape and child abuse victims were publicly available on the District Court website. Sophie Trigger has more. Ministry Chief Executive Carl Crafer says the error occurred despite the existence of a pre-publication checking process designed to prevent suppressed details being released. All family and criminal decisions have now been unpublished until the audit's complete, expected to take 4 weeks. The privacy breach has prompted calls for the ministry to apologise to those affected. Parts of South Auckland are likely to remain under biosecurity restrictions for another month. It follows the discovery of a single male oriental fruit fly in Papatoetoe 2 weeks ago. MPI says extensive checks of properties, traps and fruit have so far found no traces of larvae or eggs. And that's news. In sport, a match-fixing investigation has taken an interest in a former Aussie tennis star's efforts at the Australian Open. Bernard Tomic's phone was reportedly seized as part of the police probe that focused on 2 matches, including a headline-grabbing defeat in qualifying for the 2022 Melbourne Grand Slam. Tomic was not charged. The Chiefs are facing the prospect of being without star Lucy Wallace-Satiti for an extended period. Satiti goes under the knife today to repair an undisclosed injury. Former Highlanders flanker Paul Miller thinks it could be a blessing in disguise. This may be more of a benefit for him just to sort of recoup, and he's a young man, he's 22, I think, a lot of years left in him. This may be a possible good thing and, recharge those batteries. And that is sport. I'm Raylene Ramsey. Malo soifua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa.
6, 5,
sau le pa fai vai tele e swelo no no ya o ya soma asoma se yo le fa ba bo pa pele pele te a mai se ta fa no que le me fanta yo le me tela ai fino pele no fa ma oni persona bona o le no fa ya se que ka mo suma so que sa mi yo vi af ka ba e bunga la que le me kala
la sai le pengo fio le polonga. Ma la fia so kapa fa. Lo la la. Velo mai pe tinga sunga. Inu me mo. Sabi o maunga mavao. O te tawa sa. Manatu le mafutana o emagu o emanatu amaita o tu mawita ilo fatu Sao se haso, tato e fiava Usue e fuli mai lo tua la upele o tele tu na oe Tamo sao songi Mana tuai Usue e fuli mai lo tua le polonga tale lava Afai olea la upele Fai olea la upele wala malena le fa no ua foli mai oh Yahweh Lo ufatu ahulu
Opele Sinang fifianga sui fifilo i le rivang o la woli da ulus for fitu mla for vidute. O te ane lei July tolu le tutu ala radio Samoa tasi lima iwa tolu a mo. Fi mori atu langa nga whaafutai. I le whale tu i av tu Tasi Collins ma siana tu tonga ia Kevin Pooley. Ma le ai. Le nanga i meile aso. Ia whaamaru ia meile kirisi masi mara tau sanga fo. I le tātou ofisa nei, misele tātou polokalame fo i le hawoli mafunga mua. Ia, mo le tuelanga nga whaafutai, mo le tātou whilo inga. Ia, ma le mea alofa fo i peo na tau auina, e peo ni iai lea fo. Ke lo le mea ke whawhe kai el tina i aftutas, o longa sila fia lele. O au, ngā o fru tā meo ki fia fia. Ia, o lea la. O le a sa ungia ku. Ia e whaiela upa ki le fia fingei.
ia awa fo'i ia mea ua whaangawina ia ona o le tō whaongahina ia male amara ia fo o le tō tōmala unanga le Radio Samoa mai lewa le tai au porkala mea le malu le tai au e langa tufu i lea ia o le fia mai a wauli ma whonga mua ngai fo whaiva i le fiafi ia male sunga ia sau ia pe fo i le whionga ia teito pe ona tō mafuta i le tele o fiafi mai le sunga fua e o ile a susa. Ja, al van mijn lona, jullie die waren al Woli, Kevin Polly, maar le van toe je toe Tessie Collins. Ja, maar weer te lele, vangen je olua, maar voor vangen je lengan te ile zo. Ja, we bevoor je die maar zien in januari, maar die voor je toe zang aan door. Ja, kan koffie lo ipe ilumo kalo zanga. Ai olewa lus fului we minute. Want te ai neling to line tot. Boy, ole maar fuka maar je ile, of vangen wenga le a Frankies. Daar je moet uit. I ole te ia maeli ia malana staff ia maeli ma lo tafa o I ma lo nga lu ia la o kamale o Java tiano le lofi ia ka ilo ai sisi Java pe mo le Java le o to mo le ma to me le vango le ia ma lo le on sa ma lo le tanga tai talofa o a o le lani ma tau tena no fa tasi malo to lua le ma fa na mana yo matua o te bala au le Healthline pe a fa ia ngona le tino mai e se tasi o I mātou. E le ai se to tongi o le nei au nanga, mai ma whai ona o tala no e se tau sima I mō fautuanga, tau soi fua malo noina, ma wha matalanga I mea te tau ona whai. O te wala au iai ai le tinga ina seisi o I mātou. E awa noi te mi uma, lua sul whai tu lao le aso, mo aso umo le vai aso. E ma wafo I le fesosoani mo se wha matala upu, pe a whai o e fia tala noa I lau lava ngangana, e le ai fo I se tutongi. Bala au loa le Healthline I le o walu se lau, ono tasi ono. Talo whana voucher roa, ua te tala na neile o nanga e veni, mo whaatangwa I au ki lani New Zealand. Numero tasi John Coulter Drive, I le Auckland Airport Shopping Centre. Tau whatawhatonu lava le warehouse ma le countdown. Lau whale o fulau I loa le e veni, Auckland Airport Shopping Centre. O tau su e saunga luenga fo, sau loa le bau master, o le tau sa iling tangata tala vouto e malalosi. E ia iso to mai le faa ila ino ua mea, a le ai le a faina. E ma fai lava o na awa o ina o e au e whainga luenga. Le le te tongi mai tu la whainga luenga. Wala au loa ne le bau master, I le o lua tasi, ono lua tolu tasi ono. O lua tasi, ono lua tolu tasi ono. O e mo mia singa luenga le customer service, hospitality, po le avea fo I maleo leo. E te leo mautinoa, po o fea a matai. I le MSL training, mātou te whesoasoani atu. Mātou te malama o le amataina po le toi fo I atu I aonga. E mawhai ono whaawhainga tā. Ai olo o iai le mātou au whesoasoani wha maoni. E taita ia malangolango ina oe I lau malanga. O le MSL training, o se ainga. O se nofoanga I langolango ina oe, e wha malo si au, ma wha manatu atu lau sini wha atu. Asi I le msltraining.co.nz. Pevala au loa, le o walu se lau, lua, fa, tolu walu. O lolu manai, e a mata atu, I inei. Tasi lima I watu, amo. O le wa lua minuto tene le afo le tonu tanto o se siato le tōtumala unanga ia ale ka for you in le lua I Vavalu Great South Road I Manure wa le wa tasi mai ia le tuitai ia po le faltua fo I po le taus ia en I le ria wo talava en maru le ngalu ia sei fo manuia le nei vaenga le asela o fionga si va kwa na ofisidi ese en ese alof ia le lava le fionga ia le ke lona ia mātou Samoa ia ia il mātou ofisa ia o le awhai e ngei kou swafa o kou o le free amiko ia ma lona feo le whaiva eni u tātou au lia vole de ia so for reile we vela le la o a maile tautua mala unanga le ka for you o ani vaenga tauna whaamanatu mo Samoa ia le manuia lava ia mātou nei le mātou falta vale ia manuia lava mea ume le lofu milanga le o le atua le nei vaenga le aso ia sina li poti pupu ia me mātou falta vale le nei tu la ia o le whamanatu maasani lava ia le whaawau lava la mātou referral ia a whapete mena o mire cashback ia Mautinoa e te susu mai whaailoa mua mai a mātou whamole mole au le I whaia le apalai. Ia ono le tele ona ia mātou customers e o mai.
e se suma ia umana faile apalai ua umana saini pe polita avale ole a release ai te bala au mai pe maua se cashback ia ona whainga tale ia mātou ona toe fai se fai unga ona ole ta avale lawa ready la avi ia e fatu amana o mia mai le cashback a ole mātou cashback ia na e su mai I e sau e fesili mua mai so se se mātou o lo ia I le mātou o fisa pe afa pe te mana o mia le cashback ia ole fa au lo mātou referral ia ole au nanga masani mātou se sosoani mo tangata nu sa mo e maso se vaenga lavo le maso se vaenga lavo lo mana o mia sosoani le apalaino ta vale mo ainga le ngata leo nai fana wa onga wa foile toe a matalio onga le nei tausanga ia mawhaina mātou whaafaingo fie lau apalai lai sene avita avale so se to enga lai sene ale ai fese lai sene ia mawhaina mātou sosoani mo oe pe afa pe o iai le overseas license foi ia e mawhaina mātou whaonga ina le overseas passport e whai e lau apalai mo sau ta avale pe afa pe o loo e mana o mia lava le ta avale ia mātou te sosoani foi mo nai tangata po o nei customers ia e alala mamao mai e alala mamao atu mamato e mawhaiona mātou songia ia awala o whemalanga inga pe o flight ia ma upa e mawhaiona mātou tu songi le taawale te malanga mai I nei ila mātou ofisa tau se lau Great South Roman Reua ia mawhaiona mātou so soane e whaile apalai online pe a whaapea e whaafenga tāo na e su mai ila mātou no foanga ia whaapea o mana o mia se taawale mana o mia so soani ia mawhaiona mātou so soani mo oe whaafso tai mai la mātou numero telefoni o wale se lau lo fitu 5 no valu ia pe te su mai fo ila mātou no fuanga to se lau Great South Roman Reua ia whaafesili mo Annie Alofa ia po o Anne fo ia e fo ina ia mātou nei mātou tonga, nei mātou tangata whaingaluenga tonga ia I la mātou ofisa. Ia e mwhai lavana e susu mai ma e whaatatala noa I lau apalai. Ma lo vau taia en lona winga fitu aso le vaieso tala il tau tomala umdanga le ka for you lua I valu Great South Road I manurewa o valu se lau fiafu. O valu se lau lua fitu whaiva no valu. Out cashback aia. Ele ia lua kulu whaatalo whae kongo whaapea. Free amico cashback talo whae. Ia o lea lava la fionga ono le telena o isi nai customers e umona o ready ta avale la release. Ia e fatu a fai mai le cashback. Ia ona whawhainga tale ia mato ona fetu una ia le vaenga lea ia au cashback lava ia e te susuma ia e fatalo fa mai fa mole o te mana o cashback ia ona fa faingo fiela ia le mea uma ia mato referral ia le fa wa lava le mato referral a fa pe inicio pa anga ona ia wo a inga lo fia mana o ta vale ia mafaiona e refer mai I le mato fa ta vale ia e maua la referral Ma lo fa e se si vanga te fia sao no ye en ya le tulunga ina le tanto filoin ne ai fa tai ya le ya maru ye tele ya le ni via fi nga lo nga toi a fo ia ko lo fa ma eni ya nga fe ku le ya o fa ya o le wa o man kapa ko wipu o ko free amico ai mangu ia ngi via fi maru ke ia fa pena fo ila fionga fa pena fo fa fonga Samoa. Yeah, sorry for you. To my day, yeah, and only to Tomala Dangana car for you. I go a feel like I go a feel ye ole na cologua. Young and Wakule Fab City Safe Mulia. Cashback. Only refer. Hey, but free amico. A Congo, I love and I love your boy. Ya abaku umami anga ke fingalo ye Louis Valu Great South Road I dai manurewa Radio Samoa Taslima Ivatomi Ama
lava o e fuia ua fa'alata i le sipula vea vea olo o i le fa'ato'aga o le lupe lalelei o le moa e taufelei o le mogo ua lele ma ua fa'apepepepe le masatele le tavae ua pa'epae ua lele atu i sasae ma ona fulu o tomuli e umi umu pa'auli What you done, my baby? Look what you done, my baby. Look what you done to my heart. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, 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 me and you. I got some lonely, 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 lonely blue. Lonely, lonely. Look what you done, my baby. Look what you done to my heart. We made a date, you said baby, then you walked away with another baby. Now look what you done to my heart. I've got some lonely, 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 lonely blues. Lonely, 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 lonely blues. I've got some lonely, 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 lonely blues. Those Just think a minute. It could change everything. Think a minute. The first most important ingredient for success is motivating yourself to act. You must believe every day that your actions and work are moving you closer to your goal. You are the one who makes or breaks your success. The second ingredient you need for success is skills, your abilities that you sharpen by using them again and again. This only comes through practice. Practice does make perfect. Experience is the best teacher if you keep learning and improving each time you do it. That's how you become skilled and professional at what you do. The third ingredient for success is knowledge. For example, a salesman needs to know everything about the product or service he sells and also how to sell it. This kind of knowledge you can get from books, training programs, or courses,
and also from experienced people who can teach you. Then as you continue to learn the new technologies and knowledge, you stay successful. Success only comes to those who try, so just do it. Put all of your knowledge and skills into action. Your confidence, passion, and perseverance every day will keep moving you closer to your goal. A club of teenage boys wanted to get good jobs and do better in school. So a successful businessman started teaching them that if you concentrate your efforts, it can take less work to succeed than it does to fail. Plus, he taught them how to have confidence. Within just 30 days, all 16 boys had jobs. And in 90 days, some of them had moved up in school by 2 grades. But they had paid the price for success by working hard and smart. These same principles were taught to hundreds of criminals in prison who wanted to change and succeed. Of the 800 prisoners, 84% stayed out of prison and got good jobs. Why not start on your road to success today? The first step is to ask Jesus to take control of your heart and life. Then he can help you as you learn all the skills and knowledge you need to succeed. He'll also give you the motivation and passion to fully live and accomplish his important purpose for your life. Just think a minute.
worship team oli ia le li taulunga to ile polkala mina le think committed letting for ivainga ole moli ya awala vai le tanto servelinga ole wa tanto wanga yantu ile fai unga ole dei for ivayaso koma mai ele malo le tanto tu mai nga wenga o tute ya ma faiva alofi lima. Wa mawhai o na awina atu o le polokalame a le awa uli mafufonga mua o na o le lango maalosi a le Galaxy Childcare. Vili mai loa le o lua tasi o valutolu, lua fitu, lua iwa fitu, e risitala aila walo. O le wato iwa miruto na tala o le July 1 Samoa wato ulunga anto inama se tautua mo oe le rei fo iaso for waile ma le rei va iaso e pe ona sa tatou mafutai. Ola se ngana wale tala feunga I lau mai tau mai ia poto lava le tautai e le taimi e le atoa I a o lona vaa. Alofa le tua matai te ian tulo tau soifua e maso mātu ola I le vai e so fau tātou toi whilo iai I lunga o peau ngalu o le ea. Le whionga ia pestampo le whionga ia le tau savea o le usao ni mai mala porokalame o oima le tula fono fatasi mei ai le sunga le li santini ia tumaravao siki a shu. Ya, mawha wawa toi lava le porokalame dao le nganga I fo faiva se ulia le July fitu le fia na nei. Suiel de fora fantasi mele uso ia sau se ufono se tau te mafuta se iau o a tai au. E maruia tele ia la singo toi maruia whainga malo longa io vai lo tātou vā ia mana tuane a tātou fuala au se utina ia a loma ole ki poki a isto ina tau ia male umi e fua o le tātou tinga ina isto ina toi wham te iantum wha maloti ia Kevin Pooley ma le whalatua ia tu Tassie Collins e pe oranga I mai le tātou ofisa I le so ma mawai le whailo inga maruia le tātou tano I New Zealand au se tā lia Hawaii, Amerika, Samoa ma le vasa loa loa ia e umangi mea o ngā rua lor kanga Yesu e sanga mea kausami I lo la kou a inga maruia le viavi soifoia Tolo tolo I matautu ma le penisula mai molino le taitu pito ia pia si o utaulanga manaya e fe pula fi mai le sau o ata uma o fetu o le lani e sulungia ia umasia uhani a o masa vali vali le masina se I esu solo ia samoa no uatulu se I fai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a umae mane ilano ole liu na o umasi a ukele Nofo I whaga pei le si tau langa o sabonei ai mana tua pea o upolu o le ingoa lea osu o motu ele mawhai lama o na ngalo le tafe mali o mai singano o nofo ai tine matama yunga lona awala lau papa le masina se I esu solo ia samoa no uatulu se I vai mafia fianga ie mama atene matama olo sisi vai ma pepese matata lato tulele a umae ma
away.